Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Bawipa nunnak kan hlanh, damnak kan pek. Vawlei cung a sunglawi bikmi cu Bawipa cawnpiakmi si a si. Vawlei cung a sunglawi tukmi cu Bawipa cawnpiakmi. Pathian mi hngalh ka si ko ti a sullam cu keimah duhning ka nung kho lo tinak a si. We must live in the presence of God as you are truly a child of God. Pathian fa na si taktak si ahcun Pathian hmai ah na um zungzal la. Pathian hmai a ṭhu dir zungzalmi kha nifatinte Bawipa sunparnak a langhtermi cu an si. Cucaan in ah chungkhar vanram kan chim tikah hin Pathian hmai ah a ṭhu dir zungzalmi innchungkhar kha vanram cu an si. So see yourself. Look at your heart. Nan thinlung kha van zoh tuah hmanh u. Na thinlung ah ahodah hmunhma a la? Who take place in your heart? Kan thinlung ahodah hmunhma a la a biapi tuk. Vawlei nih hmunhma a lak Pathian nih dah? Blessings or the giver who is God? Petu maw na thinlung a um, pekmi thluachuah dan thinlung a um. Thluachuah nih a ukmi innchungkhar cu vanram a si kho bal lo. Sihmanhsehlaw petu Pathian nih a ukmi nun a si a hau. Curangah Pathian a zeiti? If we look at Matthew chapter 6 verse 33, seek first the will of God or his kingdom and he will give you everything that you need, not that you want. He will give you everything you need. Vawlei cungah hin Pathian nih hin kan duhmi pek a kan tim lo, kan herhmi a kan pek. Kan herhmi. Kan herhmi cu a thluachuah a si lo. Kan herhmi cu amah umpinak a si. Amah umpinak a si. Cucaah Pathian cu zei bantuk thinlung ah dah a ṭhut dir timi kha biapi tuk. Zei bantuk nunnak ah thla Bawipa a um ti kha biapi tuk. Cucaah vawlei cung ah mi thluachuak kan timi hna cu vawlei chawva tampi ngeimi an si lo. Vawlei a ngeimi hi mi thluachuak an si bal lo. Bawipa a ngeimi kha thluachuakmi an si. Cucaah ṭahnak hla kan zoh si ahcun If we look at Lamentation, this is what it said. I have nothing but you. God, you are the only one that I have in my life. Pathian Bawipa nangmah lawnglawng hi ka ngeihmi te si. That is all I need. As long as I have you, my life is fulfilled. Bawipa nangmah kan ngeih si ahcun my life is meaningful. Kan nun hi sullam a ngei. Cucu Paul nih zeiti? This is what Paul stated. I can do everything through Jesus Christ. I can face the challenges now ahead of time. Hmailei a rami challenges kan tonmi harnak vialte ka Khrih thawng in teitu ka si tinak si. Khrih thawng in teitu simi timi cu doh ve ka si lo. Kannih cu harnak kha kan ṭhial thluahmah cu. You try to escape from the challenges. No. Because challenges are intended to upgrade your faith, to grow in your faith, to get your faith stronger. Na zumhnak a ṭhawnnak ding caah khan harnak kha Bawipa nan pek hrimhrim. God allowed challenges in our life. If you are truly the children of God, Pathian fa na si taktak si ahcun harnak cu Bawipa nih an hruai hrimhrim lai. An hruai hrimhrim lai. Harnak cu a hruai lomi fa cu Pathian fa nan si lo. Pathian fa nan si lo. Cucaah you must expect the challenges ahead of you. If you claim to be the child of God, if you are truly the child of God, Pathian fa na si taktak ahcun, Pathian fa ka si na ti ahcun, harnak kha ka ton hrimhrim a hau ti ka you must accept. Na cohlan hrimhrim a hau. Harnak kan tonmi kan cohlang duh lo. Zeidah ka chim duhnak chungkhar vanram kan ti tikah harnak lo i ummi chungkhar ka chungkhar vanram si lo. Minung tampi cu harnak um lomi chungkhar kha vanram ah kan ruah cu. That is totally wrong. Having a family without trouble is not family that belong to the kingdom of God. Harnak a ngei lomi innchungkhar kha zeitik hmanh ah chungkhar vanram si bal lo. Chungkhar vanram kan timi cu harnak nih a tei lomi kha an si. They can face As I said, Paul said, I can face any challenges in my life. Not by my might. Keimah ṭhawnnak si lo, but by the power of God. Pathian ṭhawnnak in harnak vialte kha ka tei dih hna ti. Nin in khawhnak in in khawhnak in lehrulnak in si lo lehrulnak in si lo kannih cu zeihmanh in kan tim lo mi nan kan soi mi nan kan ti tikah he ti kan phisin cu. Never ever try to escape from troubles and problems. Face with the power of God. Harnak cu Pathian ṭhawnnak he ton dingmi a si. Tei timi cu I let you fight. You can be a winner. You must fight. But not by your own strength, not by your own wisdom, not by your might, but by the power of Jesus Christ. Jesuh Khrih ṭhawnnak tu in harnak kha tei ding a si. Cu bantuk i Jesuh Khrih ṭhawnnak harnak kan tei tikah Pathian sunparnak a lang. Jesuh Khrih ṭhawnnak kan hman tik lawnglawng ah Pathian sunparnak a lang. Nangmah ṭhawnnak poah nangmah sunparnak lang la. Tuchan Jesuh nih zeiti? You will face many troubles in this world. Hi vawlei cungah hin harnak tampi na ton hrimhrim la. Sihmanhsehlaw, don't be afraid of. Ti hlah u. Kha zoh manu, nihin ni ah hin innchungkhar pumpak nunnak innchungkhar ah nan tonmi kan tonmi harnak vialte hi Bawipa Jesuh nih a ton lomi harnak um lo. Kan la. Nangmah le keimah mi an kan thangchiatmi tham cu kanmah sual ruang kan thangchiat. Nan Bawipa Jesuh cu amah sualnak um lomi kan thangchiat. Laimi bialak ka chim la mu. Laimi, Laimi pawl cu ka sual lo cia cu a ka ti. Ka celh ka celh a celh bak ka celh lo ti cu. Na sualmi ti ale na celh lo chinchin, na sual lomi ti ale na celh lo chinchin hoi. Zeidah celhmi na ngei? Zeidah celhmi na ngei? Jesuh te voi khat tal sualnak tuah maw? Jesus Christ totally innocent. He has no sin. But he suffered a lot. Atu kan tonmi thil vialte Bawipa Jesuh a ton lomi pakhat man um lo, a ton dih cikcek, a ton dih cikcek. Nihin ah faith kan timi having faith mean living in the presence of God. Having faith means living in the presence of God. Zumhnak ka ngei timi cu Pathian hmai ah nifatin te thutdir, Pathian hmai ah biachim, Pathian hmai ah khuaruah, Pathian hmai ah thinlung in nun, Pathian hmai ah zeizong vialte tuah. If you are truly the child of God, you can't escape from God's sight. Pathian hmuhnak in khoika hmanh luat khawh si lo Pathian fa simi cu. Zeidah ka ti zan ah khan? Hmuhnak nih khan ṭhawnnak kan sin a phakter. Hmuhnak nih ṭhawnnak kan sin phakter. Cucaah tisa cu tisa in kan hmuh hna tikah kan ṭihmi hna minung Kan ṭihmi hna ṭhawnnak nih khan kan nun a kan uk i cu ṭhawnnak nih kanmah ṭhawnnak si loin kan ṭihmi hna ṭhawnnak nih kan nun a kan hruai caah kanmah le kanmah kan i tei ruang a si loin kan ṭihmi ṭhawnnak nih khan a kan tei caah kan ṭhatmi an si minung he kan ṭhat ṭihmi a ngeimi cu ṭha cu ṭihmi a ngeimi an ṭha cu ṭihmi kan ngeih hau cu ṭihmi kan ngeih hau. Amah belte nih na ṭihmi cu zeidah a si? Bawipa ma na ṭih, vawlei na ṭih? Bawipa na ṭih, harnak na ṭih? Cucun Bawipa a ṭihmi nunnak cu Bawipa nih umpi hna. Bawipa a ṭihmi nunnak cu Bawipa nih a hruai hna. If you fear the Lord, the Lord will guide you throughout your life. There is no place that God cannot see. God see everything that you do. Na tuahmi thil vialte. Okay, listen to me carefully, brothers and sisters. Ka ku le ka nau na ṭhat ngai hmanh u, fale hna ngai hmanh u. Minung tampi cu nan kal i nan duh nan tuah. Ka nu um maw, ka pa um maw, atu cu ka nu um lem lo, ka pa um lem lo, ka duh ka tuah khawh. You think that you are free to do everything behind the scene. But remember this. God is always there behind the scene. Your parents may not see what you do, but God see you. God is judging you every day. Every step that you see, do you take, God see it. Na lammi popo Bawipa na hmuh dih, na kalnak popo Bawipa na hmuh dih. Cucaah cun Thiang Thlarau hruai kan timi cu if you are truly led by the Holy Spirit, this is what is going to happen in your life. You will live in the presence of God. No matter where you are, it doesn't matter. You may be in school, you may be in the theater, you may be in the forest, you may be far away from your parents, but God is still there. God is still there. But God is spirit unless your spiritual eyes is open, you won't be able to see God. Cucaah cun thlarau in a val lomi cu Bawipa an hmu kho lo, Bawipa an hmu kho lo. Cucaah nihin ah hin Laimi nih, Laimi nih zei ruang ah dah kan nun hi kan remh khawh lo? Minung tampi cu Bawipa nawl ngaih har tuk an ti zungzal. Bawipa nawl ngaihnak a fawimi thil um lo. Nain Bawipa nawl ngaihnak, Bawipa nawl ngaimi lungthin, lungput a ngei lomi nih cun you must have the attitude of obedience. Nawl a ngaimi lungput na ngeih hrimhrim a hau. You must. As long as you have a relationship with Jesus Christ. Jesuh Khrih na na pehtlaih taktak si ahcun how do we know? How do I know that I have a relationship with Jesus Christ? What is belief? What is faith? I'll repeat. Faith means living in the presence of God. Zumhnak ngei kan timi cu Pathian hmai ah ṭhutdir a si. Khat le ka chim si ahcun Jesuh Khrih chungah nun in Him. Whatever you do must be through Christ. Na tuan paoh kha Khrih thawng in a si dih a hau. Khrih lo na tuahmi thil vialte he pa sin a phan lo. Cucaah cun innchungkhar cu Pathian umpinak a um lawnglawng ah vanram timi cu si. Pathian umpinak a um hrimhrim hau. Pathian umpinak um loin minung thin a sa sawhsawh i dawtnak lungthawh caan i hani hani timi kha pakhat hmual ngei lo. Kan nih cu kan lungthawh caan ah hani hani lungthawh lo caan poah na muipi he ti kha si ko. Khakha thinlung minung thinlung a rami si. Kha bantuk kha bawm rami si lo. Pathian si rami dawtnak nih dawt khawh lomi minung a nei lo. Kan nih dawt khawhmi kan nei, dawt khawh lomi kan nei. Cucu minung thinlung, Adam thinlung a si, Jesuh thinlung a si lo. Cucaah cun tuzan ah bia hal ti ka duh. Are you living the life of Adam or are you living the life of Christ? Jesuh Khrih nun man nun Adam in dun nun. Cucaah ngai hmanh u, biathli kan chim na la. What is born again? What is the definition of born again? When Jesus spoke with Nicodemus, Jesuh Khrih kha Nicodemus hi bia na ruah tikah, this is what Jesus said. You must be born again in order to come to my Father kingdom. Ka pa pennak tangah na rat ding a si ahcun na rian ṭhan hrimhrim a hau. Listen carefully. Jesus' emphasis is not being born again. Jesus' emphasis is living in the kingdom of God. Pathian pennak i um tu kha Jesuh khin a chim duhmi a si. Hrin ṭhan kha si lo, hrin ṭhan kha si lo. Atu minung tampi nih Laimi tampi zei ruang ah dah Khrih nun kan ngei lo ti si ahcun hrin khantu kha kan zuan hnawh riangmang le Pathian pennak kan tlolh dih. Pathian pennak cu thi hnu i luh ding lawng ah. So many people believe that they can receive the kingdom of God after death. That is totally wrong. Cucu a palh takmi si. Pathian bia kan zoh tikah hi kan Jesuh zei ti? But there is one thing that you must do before you enter the kingdom of God. Pathian pennak na luh hlan ah this is compulsory. Ahohmanh nih tlawt a ngah lomi thil a si. Hi kan zei ti? John the Baptist came before Jesus Christ. Jesuh Khrih rat hlan ah John the Baptist rami cu timi cu you must repent your sin. What is sin then? You must know what is sin. Atu minung tampi sualnak timi kan pemh lo. Sualnak timi cu nangmah lungput kha sualnak a si. Kan on lai. Sualnak paohpaoh cu nangmah lungput in ra, keimah lungput in ra. Your attitudes. Any sin is coming from your attitude. Na lungput in ra, na lungput in ra. Adam lungput a rami paohpaoh sual lawng te si dih. Kan on la. Nai chuah kehpimi sinak vialte kha sualnak lawng te si dih. Nina, let me give you an example. Atu hi nan hmai ka dirmi pa hi I no longer Dylan Thang, I become T.L. Joshua Thang right there. Ka chuahkehnak ka chim si ahcun I was born in Salen village, which is the township of Thantlang. Thantlang township in Salen khua na chuakmi kan si. Ma cu ka Adam sinak. Ka phun. Cudah si Bawitlung. Ka pa Hrangkio. But in the kingdom of God, Pathian pennak ahcun Hrangkio is no longer my father. Ka pa si ti lo. Ka pa cu Pathian, who is the creator, the mighty God. A ṭhawng tukmi Pathian kha ka pa si cang. Pathian pennak ahcun. Atu unau pariat ka ngei, Adam sinak in. Sihmanhsehlaw Pathian fa ka si hnu ahcun hika ṭhumi hi ka unau nan si dih. Ka unau nan si dih. Kan unau ai thleng dih cang. Ka unau thleng dih cang. Ka Adam sinak cun a ka dawmi ka ka hawi an si. A ka dawmi. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ahcun mi vialte ka ka hawi an si dih. A ka thangchiatmi kha ka hawi ṭha tuk an si cang. A ka soiselmi ka hawi ṭha tuk an si cang. Zeiruangah an ka thangchiatmi le an ka soiselmi nih kan kan nun a ka remh. Kan nun a ka remh. Ngai hmanh u. A kan thangṭhatmi minung nih kan nun an kan remh bal lo zeitik hmanh ah. A kan soimi lengmang nih kan nun a kan hmuhter. Kan ṭhat lonak a chimmi paoh nih kan nun a kan hmuhter. Kan ṭhatnak a chimmi nih kan nun a kan rem bal lo. Nain Adam thinlung nih cun thangṭhat a duh tuk. Na ṭha ti a duh tuk, na fel ti a duh tuk. Cucu hlennak a si. That is a lie. Kham cucu Adam thinlung a duh tuk. Sihmanhsehlaw sualnak kan hmuhter lo tu paohpaoh remtu si bal lo. Kan sualnak a kan hmuhtertu. Cu cun zeiti nan chung ahcun biatak kha a rat tikah ti nan sualnak nan i hmu lai e a ti. When the truth come into your heart, the truth will reveal your sin. Biatak cu kan thinlung a phak tikah kan lai mu kan thinlung a phan tikah not in your mind in your heart. Pathian bia cu kan thinlung a phanh taktak a si ahcun kan chung i kan lungput ṭhalomi kha a kan hmuhter. Kan lai. Ṭhatlonak sualnak vialte hi kan thinlung ah ai thupmi si. Kan thinlung ah ummi si. Cucaah born again timi cu having a new heart. Kan lai mu? Being born again mean having a new heart. Thinlung thar ngeih kha hrin ṭhan kan timi cu si. Thinlung thar ngeih kha. Cucaah cun nangmah cu nangmah na si ko lai. Before you are born again, You are who you are. But after you born again, your heart changed. The state of your heart changed. Na lungput aa thleng. Na lungput aa thleng. Nangmah cu nangmah na si ko. Cunan na lungput aa thleng. Cu na lungput nih cun na nunzia kha thlenmi si. Cucaah mi biaknak minung pawl cu an lungput kha remh loin an zia an remh, an zia an remh. Biaknak minung pawl cu an lungput remh lo an zia an remh. Ka nolh lai mu. Ziarem kan timi cu minung lungton in i zuam kan nolh lai. Zia a remmi paohpaoh cu they try to fix their character instead of fixing their heart. An lungput kha remh loin instead of fixing their attitude. An lungput kha remh loin character kha an remh leng an zia kha. Cu an zia an remh i cu minung lungton in zuam caah a si. They try to please their fellow human. Not God. Because Pathian cu ziaza in lawmhter khawh si lo. Pathian cu lungput lawng in lawmhter khawh si. Lungput a hmutu. Lungput a hmutu. Pathian nih cun nifatin ti a kan ngiat kha. Zoh hmanh. Zaangfahnak tein Psalm van rel ding ah kan sawm hna. Psalm chapter 11 Verse 5. Phone ka rel lai. 4 to 7. Psalm 11 relnak pali in Psalm fung 11nak pali in pasarih tiang. Hi kan zei ti? But The Lord is in his holy temple. The Lord, Jesus, God, is in his holy temple. A thiangmi a biakinn chung khan a um i ti. The Lord still rules from heaven. Cung khin a van uk e ti. Cung khin a thutnak min Pathian nih van uk e ti. Ka dawtmi kunau na. Nihin vawleipi hi Pathian uk ti hi nan hngalh hau cu. Nangmah le keimah nih kan zumhmi, nangmah le keimah nih kan i bochanmi, nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian nih vawlei hi uk cu. He is King of Kings, Lord of Lords. Kan Pathian cu siangpahrang vialte lak siangpahrang. Ngai hmanh u, nihin i Biden president a sinak cu it lasts only 4 years. Kum li lawng a ngu. The longest will be 8 years. No sitting presidents can go up to more than 8 years. Vawleicung siangpahrang kha kum riat pin ho man kal kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu forever zungzal in zungzal tiang siangpahrang. Cucaah vawlei siangpahrang vialte nih amah nih a ṭhuttermi lawng te an si cu. Nan hngalh hrimhrim hau zumhnak a ngeimi nih cun. Cucaah vawleipi bia ceihtu Bawipa a si caah zei bantuk president zong an ṭhutnak a chiatu khi kan Pathian a si. Na cohlan hrimhrim a hau. Cucaah zeiti he watches everyone closely. Pathian nih kan mi vialte kha naihniam te zoh peng hna i ti. He watches everyone very closely. Nei tein cucu nih zei cucu Bawipa nih a ka hmuh peng tinak si. Bawipa nih kan lungput vialte hi a dah dih. Brother and sister, you need to be careful. When you are in your bedroom, God still see you. See? You look something online, right? Look so, whatever. Your parent may not see you, but God still see you. But you think that nobody see you, right? You think that nobody sees you. That's why you think that you are free. You have freedom to look at everything that you want to see. That's too dangerous. That means you are not led by the Holy Spirit. That means you don't live in the presence of God. That means you don't live in the presence of God. Pathian hmai na ṭhut dir lo caah a thli te timi um. A thli te timi um. A thli te thil tuahmi paohpaoh cu Pathian hmai ah a ṭhu dir lomi an si. Pathian hmai um lomi an si. Pathian hmai um paoh cu a ṭhu a lih timi um kho lo. A thli te timi um kho lo. A thli te thil tuah paoh cu Pathian fa nan si lo. Biaknak minung nan si ko. You are religious still people, but you are not the child of God. Biaknak minung nan si ko, nama cu Pathian fa nan si lo. Cucaah khan zeiti? Pathian nih cun mi vialte kha every one of us mi vialte kha ṭha tein a zoh dih hna ee ti a kan zoh cu tu zong hi a kan zoh cu kha. Atu lio tein Bawipa kan hmuh dih nan zum ko lo maw? Atu khan nan ṭhu dih bia nan ngai ma ngai lo Bawipa nan hmuh dih. Hika nan ṭhut nan pum cum ko cu ah hin nan pum cum ko nain nihin i a salpa hmang in God is speaking to you through his servant. A salpa hmang in Bawipa nih bia an ruah hna. Atu hi Bawipa nih bia a chim cuahmah mi si. Why? I am not speaking my own words. Keimah bia ka chim mi si lo. I'm speaking the word of God. Pathian bia ka chim mi si caah. Cu Pathian bia ka chimnak nih cun Pathian nih keimah hmang in bia a chim ti kha a langhter. Rak zoh hmanh u, examining a ti cu hi. Examining every person on earth. Vawlei cung mi vialte kha examine timi cu a dot thlat dih hna, a dot thlat dih hna ti, a dot thlat dih hna examine. Exam cu kan theih ko cu. Exam timi cu camipuai timi cu kan cawnmi kha an thiam tak maw thiam taktak lo ti hngalhnak si cu. An thiam tak maw thiam taktak lo timi kha exam tuah timi si. Cu caka cun hin Pathian nih zei ti? Ni na hin mi vialte kha ti an ka daw taktak maw daw taktak lo, ka nawl an ngai tak maw ngai tak lo timi kha nifatin te Bawipa nih kan zoh zungzal very closely. Cucun Thiang Thlarau nih a ka hruai na ti si ahcun as long as you claim to be the one who is led by the Holy Spirit, Thiang Thlarau hruaimi ka si na ti si ahcun you must know that God is examining your attitude. Na thinlung kha Bawipa nih khan a check hai timi kha a dot thlat timi kha na hngalh hrimhrim a hau. A biapi taktak ko timi ko lau hna. Cucaah Pathian hmai ah ka um ti na hngalh lo a si ahcun na nun cu ai remh bal lo. Na nun cu ai remh bal lo. Na nun hi nangmah tein remh khawh si lo. Na zia nangmah tein remh khawh si lo. Pathian lawng nih an remh khawh. Pathian ṭhawnnak lawnglawng nih kan nun he kan remh khawh. Pathian ṭhawnnak lawnglawng nih. Cucaah khan zeidah ti tak khan the Lord examine both the righteous and the wicked. Misual he miding he ti. Bawipa nih khan an nun kha dot dih ko e ti. A dot dih cikcek misual he miding he ti. He hates those who love violence. Ka ti le si. Mi ralchanh a hmangmi cu Pathian huat tuk hna ti. Mi ralchanh hmangmi, mi a soiselmi, mi sualnak a hmumi, mi ṭhatlonak a hmumi, lehrul hmangmi, violence. Teirul cham hmangmi, kha zoh hmanh u, ngai hmanh u. Mi an timi hna ka ti ve lai timi lungput ngeimi cu khuachia nan si. You are still the child of Satan. If you try to revenge your enemy, if you try to fight back your enemy, you are still the child of your father Satan. Na pa fa na si tiang. There is no revenge in the life of Jesus Christ. Jesuh Khrih nun ah revenge timi um lo. Teirul cham timi um lo. Nihin ah kan nih Laimi cu Pathian fa kan si lo caah teirul cham lawng te kan duh. Mi nan kan tinak an kan ti tikah anmah nak ṭhalo deuh in ti kan duh hna. Voi khat kan tangah cun voi hnih beng kan duh hna. Ka duh na sa lo ka ti ve hau. A lem. Na vai thawl le ka leh ve lo cun a lem la na hei ti cu. A ṭha lo tukmi cu ti pa ding si ko. An rim ra na hei ti cu. Cucu Adam thinlung a si. Adam thinlung a si. Cu ruangah zeiti mit ca mit ve. Eye for eyes, tooth for tooth. Cucu Adam thinlung a ngeimi cu mit ca mit ve, ha ca ha ve. Mit an khoi le khoi ve, an kan beng le beng ve. Cucu Laimi kan nun a si tu hi. Cucu Laimi kan nun a si. Nihin Laimi nih nan tuah cuahmah mi cu mah kha si kan chimh hna. Hell nan kal ter la. You belong to hell. That is not the heavenly manner. Khakha cu vancung pennak nun si lo. Hell a um dingmi fale hna nun a si. Satan fale. Satan cu mi sualnak hmuh lawngte, mi sualnak in lehrul cham lawngte, mi sual kawl lawngte, an sualnak i dantat lawngte, an sualnak i lehrul lawngte kha Satan rian cu si. Jesuh zei ti? I do not come to this world to condemn the sinner, but to forgive the sinner. Misual mi na sual phuat ding ah ka ra lo eh ti Jesuh Khrih nih. Sihmanhsehlaw a sualmi hna ngaihthiam ding caah ka ra eh a ti Jesuh nih. Cucaah cun nihin ah mi zeihmanh kan si ah Jesuh Khrih ah pehtlaihnak na ngeih si ahcun What kind of relationship? Husband and wife. Husband and wife. Nu le va cu Pathian nih pakhat an si ti. Zeiruang pakhat an si ti? Cu ruangah pakhat kan sinak ding caah nu cu Adam hnak lu in ser a si cu. Nan ka chim cang kha. God took out one of Adam's ribs and create a beautiful woman as his helper. Amah bawmtu ding ah nu kha ser piak. Adam chu chuah zei ruangah Adam hnakru a si caah Adam he pakhat an si cu Adam chung in nu cu ser a si. Cu ruangah nu paohpaoh cu pa ta nan si timi kha nan umnak dik khan an pem hau. Zeidah ka ti zan ah khan everyone in the family have his own his own role to play. A rian te a tuah dingmi rian te kha um dih. Fale zong nih fale role timi an neih hau. Pale zong nih pale role timi kha um hau. Nu le zong nih nu le role timi cucu Pathian a kan chiahnak hmun a si. Pathian a kan chiahnak hmun a si. Nangmah tein pa na si kho lo. Pathian nih pa an siter lawng pa na si kho. Nangmah tein nu na si kho lo. Zeidah ka chim duhnak? Nu le va cu nun i hrawm a si, nun i hrawm a si cu. Nun i ta a si lo, nun i hrawm a si, ai khat lo. Kan lai maw? Nu le va cu nun i ta a si lo, nun i hrawm a si, nun i hrawm. A sullam kan Jesuh sin kan hmuhmi nun kha kan hrawm lai. Atu cu Jesuh sin kan nunmi nun kha kan i tahnak cu kha tahchunhnak lak la thla na cam cang ka in na va kha thla na cam lo thla na cam lo na ti cu sak lo maw tuak man u thla na cam cang ka kha na va kha a thlacam lo na pem cu thla na cam hnu lawngah a cam lo ca khan campiak tuah nangmah nih Na va ca khan suimilam cheu nangmah cam sin na va pa ca he suimilam pakhat cam amah caah cucu bawmh a si cu. Cam ve cam ve cam ve cam cam ve timi fial kha bawmh a si lo. Nan cu a fial nan fial a bawmh nan bawm lo. Cucu nan ngan dihmi. Jesuh cu a rak ra le keimah bantuk siu a kan ti lo. Amah nun a kan hrawmh. Kan lai mu. Amah nun a kan ngeihter ai khat lo, ai khat lo, ai khat lo, ai khat lo. Ai khat lo. Nan ṭhatnak Khrist nan hmuhmi ṭhatnak kha mi soinak a hmang hlah u. Mi namnehnak a hmang hlah u. Mi teinak a hmang hlah u. Na ṭhatnak kha na va teinak ding si lo, na nupi teinak si lo. Bawipa sin na hmuhmi ṭhatnak kha na va ca a cawmtu si hau, na nupi ca a cawmtu si hau. A biapi tuk. So your sin is your self-righteousness. Self-righteous people never please God. Amah le amah a ṭhami minung nih zeitik hmanh Pathian lawmter bal lo. Minung ṭhatnak nih Pathian a lawmter lo. Self-righteous kha is too dangerous. Ṭihnung takmi si. The righteousness that you have must come from the righteousness of God. Pathian dinfelnak kha na dinfelnak si ve hau. Cu Pathian dinfelnak cu na si ti si ahcun a thiangmi thinlung, a thiangmi a ti. Whosoever heart is pure can see God. A thinlung a thiangmi paoh nih khan Pathian an hmuh ee ti kha. A thinlung a thiangmi paoh nih a ti caah thinlung cu zeitindah kan thianter lai ti hi duk cang thinlung cu. Kan nih Laimi cu kei cu ka thinlung thiang tuk lo aw zeipaoh ka chim ko le ti zeipaoh chim hi thian si lo cu. Rak ka thei thiam le ti cu rak ka thei thiam na lo thei thiam nga lo. Na chimmi bia kha na zun lai e ti. You must reap whatever you speak out. Na hmurka chuahmi paohpaoh kha na zun hrimhrim lai ti bak ko. Cucaah nan fale kha a ṭha lo tuk nan ti peng hna an ṭha lo chin lengmang nan fale kha. Hi bantuk fa cel nge nan ti caah khan kha bantuk fa cel nge si peng ko la. Nan hmurka ta chuahnak um lo. Zeiruangah na ngaihthiam lo caah ngaihthiam nun a ngei lomi cu an hmurka ta chuah kho lo. Na fale an sual ko lai e. A sualmi cu ziang sual nangmah na sual ca pe si ko cu. Nangmah hmanthlak bak si cu. Na fa co dah lo la nangmah pen lo ko cu. Ka fa hi keimah a ka lo bak lo timi num sual si ahcun zaangfah na num dah van thlir ta lo theih ka duh ngai. Ka fa keimah a ka lo bak lo timi. An lo bak lo ahcun Thiang Thlarau fa na pawi le sak la. Thiang Thlarau fa na pawi an lo lo eh. Zeiruang ah Mary cu Thiang Thlarau fa pawi caah mu Jesuh a chuak. Thiang Thlarau fa pawi caah. Adam fa cu Adam a lo ko. Evi fa cu Evi a lo ko. As long as he or she is your truly your, your true child, then she or he must resemble you. An lawh hrimhrim a hau. That is your identity. Na muisam bak a si. Kan fale kan identity su. Cucaah cun kan fale nun zohkhat kanmah nun khin muh ding si ko. Cucun ka fale i rem hna seh timi kha nangmah rem hmasa a hau. Nangmah rem hmasa a hau. Nangmah rem lo ngal. Atu cu pakhat le pakhat kan i rem. Pakhat le pakhat. Nupi le zong nih va le kai rem peng. Va le zong nih nupi rem peng. Fale zong nih khan nu le pa rem peng. Fale nu le nu le pa zong nih fale kha rem peng. Nan i cawnpiak le ni that dih deng. Ni cawnpiak tuk nak ah nan si dih si ko lo maw? Atu nan i sikmi khi khoi amara lu cu i cawnpiak na rami si cu. Tha rak ngai u. Nan nu le va nan sikmi khi ni cawnpiak rong si cu. Yeah, that is true. Zeiruang ah Bawipa nih an fial lomi kha tuah caah si cu. Bawipa nih an fial lo. Na nun kha tette khan an fial. Na nun lomi pi khan chim kha Bawipa nih an fial ti lo. Atu cu kanmah nih kan nunpi lo bakmi kan fale kan cawnpiak hna. Kawl holh in nga pio tu lo nga lo tu lo ma lo ne. Nga a yet to yin le mi ma to ne. Nga mu yin le mi ma mu ne. Nga pio ra ra thong. You must obey me because I'm your father. You must obey me because I'm your mother. That doesn't count. Then your child may challenge you. Okay, if you are truly the child of God, do you listen or do you obey God? Do you obey your father? What do you say? Din na chim ṭhan la. Chim na ngei lo. Bawipa nawl na ngai maw nangmah nih? Zeitindah nangmah nih Bawipa nawl na ngei lo mi cu ka nawl ngai si na ti khawh lai? Cucaah zeidah ka chim duhmi si? The Lord examine both the righteous and the wicked. He hates those who love violence. Lehrulh a hmangmi lungput a ngeimi kha a huat tuk ee ti. Kannih cu a kan thatmi thah ve. Rak ngai u. Mitlen ah self defense caah meithal ai cawng vialte nan hlonh colh lo ahcun kha meithal nan thi lai. You must die. Ka chim cia pulpit cung mu. Self defense caah pistol ai cawkmi vialte pistol nan thi te lai. Nangmah na thi lo zongah na fa nan thah lai. Too dangerous. Cucu America pi thihnak cu si. Zeiruangah Bawipa nawl an ngaih ti lo caah Bawipa nawl an ngaih ti lo caah Bawipa kha an himnak ah an chia kho ti lo. Bawipa kan himnak an chiah kho ti lo caah ngai u biathli pakhat kan chim na la. Nihin vawlei cung i the richest people I'll name them three of them. I'll name three of them. Bill Gates, Elon Musk, Jeff Bezos. America mi sak chimmi si. Vawlei cung a rum cemmi pa cu American si lo, French a si. Pintit pa si tu lio te ahin. Elon Musk a van tei ta. Cu hna pathum ah Kan chim na mu ngai hmanh u. Phaisa an dih cemmi cu security si. Security. They spend almost half of their money to defend themselves. Anmah defense ca ding ah khan nihin i US pumpi nih phaisa a hmanmi a tam cemmi hi defense system ca a si. Zeiruangah Bawipa nawl an ngai ti lo caah khan Bawipa ka himnak an lak kho ti lo. Ngai u. Kan nih Pathian nawl ngaimi hna kan defense cu vanmi an si cu vanmi. The angels. The angels. The protection of the angels are defense. Wherever we go. We don't need guns. Like the people do. The people of this world. Tucun vawlei mi hna an himnak cu meithal a si. Meithal. Cucaah meithal in himnak a hmumi cu himnak ai lakmi cu an thi lai. Meithal nih himnak a pe lo. Meithal nih mi a thah. Meithal nih mi a thah. So, be careful. I ralring atu ten ruan in kan pek cia. Self defense ca meithal na ngai sia cun a ranak lak hlonh. Nan mah ca lawng ka chim lo Laimi vialte kan ti hna. Laimi vialte meithal ngai mi vialte rak ngai u. Atu hi thawng than thei i na hlonh colh lo si ahcun khan nei meithal na thi te lai. Caan khat khat, ni khat khat. You must die. Zeiruangah Pathian nih an ven ti lo caah meithal nai veng. Pathian nih an ven ti lo caah meithal nai veng. Meithal nih mi veng bal lo. Meithal cu mi hrokhrawl pawl nih an hmanmi si cu. Mi hrokhrawl pawl nih. Pathian nih meithal hmang bal lo. Khoika hmanh ah Pathian nih meithal hman le mi than na timi ka hmu lo Bible caah. Pathian nih ral teinak ding caah meithal hman bal hmang bal fawn lo. Hmang bal fawn lo. Cucu vawlei mi hna nih an hmanmi a si. Cucaah kan zei ti violence a duh lo e ti Bawipa nih. He will rain down blazing coals and burning sulfur on the wicked. Mi ṭhalomi hna cungah cun almi ti al bak al Sodom Gomorrah khang tu kha sulfur si kha amak tukmi cu Sodom le Gomorrah khang tu kha atu lio zong hin Sodom Gomorrah an kal tikah khan al cu Sodom Gomorrah a kang cangmi i an vawlei khi mei va tu hman al thluahmah khuaruahhar si an vawlei khi an lung khi mei ṭek va tu al thluahmah amak tak cu tuk in ṭih a nung sulfur si cung in khan a thlak hna cu. Cucaah cun na tikah zawn ah hin Pathian nih khan al hluahmah mi mei in a hrawh hna lai ee ti. Wicked. Wicked ti si. Who lean on their own understanding. Whoever lean on their own understanding. Anmah fimnak, anmah thiamnak, anmah hngalhnak ai rinhmi minung, Bawipa aa bochan lomi, Bawipa ka herh lo timi minung, ka thei ve, ka thiam ve, ka fim ve, ka hngal ve ti Bawipa cawnpiak khawh lomi minung. Cu bantuk minung cu ti Bawipa nih mei ti nung a hrawh hna lai e ti, punishing them with scourging wind a ti. Ti a nung taktakmi thli in a hrawh hna lai a ti. Thlichia hrawh hna lai e ti. For ti, but the righteous Lord loves justice. A dingmi Pathian nih cun a ti, justice dinnak a duh e ti kha ka chim cun righteousness nak si. It's the same thing. Dinfelnak a duh e ti ti kha. Seek first the kingdom of his righteousness, not your righteousness. Nangmah dinnak ti lo, amah dinnak kha kawl hmasa ti. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah kaa zuam dai ti. Pathian cu dinfelnak a duh e ti. The virtuous will see his face. Thinlung a thiangmi cun Bawipa kan hmuh lai, Bawipa hmai an hmuh lai, Bawipa hmai an hmuh lai. A biapi tuk, a biapi tuk. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah Thiang Thlarau nih a ka hruai a timi paoh nih cun Pathian na hmuh hrimhrim a hau. Pathian na hmuh lo ahcun Thiang Thlarau nan hruai bak lo. An hruai bak lo nai sai in. Thiang Thlarau nan hruai lo caah Pathian fa na si rih lo. You cheat yourself, claiming that you are the child of God. Atu ah hin nan duh lo cu. Pathian fa na si lo ti nan duh lo. Nan duh lo. Sihmanhsehlaw Pathian fa na si lonak cu mi na ngaithiam kho lo. You never forgive. You try to, but you can't because you are not truly the child of God. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah nu a simi nih cun nu a sinak a hua lo, nu a sinak ning tein a ṭhu dir kho, nu a simi nih cun. Sihmanhsehlaw pa a si ko ṭung nu bantuk mi cu an ṭhu dir thiam lo. Si ko lo maw? Nu a si bak lo i pa a si ko nai nu bantuk mi cu an zun zong an buai cang. Ni fen zong an buai, zei an tuah zong an buai dih cang. Ning cang lo an kal dih cang. Si lo ning in nun cu har tuk cu. Cu caan nih hin ah Pathian fa a si ṭung lo i Pathian fa bantuk ummi hi nan celh lo cu nan sivang tuk cu. Hi ruangah dawt nan zuam ne daw kho lo nan sivang. Ngaihthiam nan zuam nan ngaithiam kho lo nan sivang kha. Nan zuam lo ko lo ngaihthiam kha. Nai zuam cang hnu ahcun na ngei lo ti a fiang. Let me tell you this. Never ever try to forgive people. Just forgive them. Don't try. If you try, that means you don't have forgiveness. In other words, your sin is not yet forgiven. A sualnak ngaihthiam a si lomi paoh nih mi sualnak an ngaihthiam kho lo. Rak ngai u. Kan lai mu. Na sualnak hi Bawipa nih an ngaihthiam lo a si ahcun zeitik hmanh mi sualnak na ngaithiam hna lai lo. Na ngaithiam hna lai lo. Cucaah na thlacamnak Pathian thinlung a phak ter lo tu cu mi sualnak nai cinken caah a si. Na chung i mi sualnak, the sins of other people in your heart, you keep it in your heart. As long as you keep the sins of other people in your heart, your prayer will never reach the heart of God. Pathian thinlung zeitik ma phan la lo. Nan nih cu nan kun le Bawipa mi ṭhalo pawl thi hna seh. Nangmah na thi lai. Ngai u. Mi ṭhalo pawl thi hna seh timi vialte nangmah na thi ve lai zo na ṭhat ve lo caah na ṭhat ve lo caah anmah tuk na sual ve ko caah na thi ve lai. Cam ko na duh ahcun thi ve ko. Anmah he. Mi ṭhalo an thi hrimhrim lai kan chim cia hna ai ngai lomi an thi cu cun nangmah zong ṭhat ve lo cun thi ve hrimhrim lai. Nan nih cun nanmah thi duh loin Bawipa kei cu ka ṭha lo tuk nain aw khi pa ṭha lomi tu khi that that ko. Ngah lo, ngah lo, ngah lo, ngah lo, ngah lo. Luat na duh maw? Luat na duh ahcun a sualnak ai ngaichih lomi pa sinah nang khe ngaichih. Kan thlacam tuk ko fih a nung tuk cu. Kan ral an thi nih kan i lawmh tuk cu. Kan ral thi tuk kan i lawmh tuk cu. Cu nih cun kan ṭhat lonak a langhter cu. Mi sual mi bawipa na tat hna tik i lawm hlah u. I lawm hlah u. I lawm ding si lo. Bawipa nih a kham hna tu i lawm u. Bawipa nih a zaangfah hna tu i lawm u. Zeicahtiah nangmah zong Bawipa nih an zaangfah ve lai. Ka lai mu. Bawipa nih mi sual a ngaihthiam tik a lawm u. Bawipa nih an ngaihthiam ve hna lai. Kan nih cu Bawipa na dantat hna tik ka lawm tuk cu. Cucu na lungput ṭhat lonak kha lang. Bawipa na fih taktak mi cu mah ka si. Zeiti Pathian nih vengeance is mine, not yours. Don't never ever revenge your enemy. Na ral kha zeitik ma leirawi cham hna lo. Kan nih cu teirul cham lawng te kan lungput kha. Cu nih zeidah langhter? Pathian fa kan si lo timi kha langhter. Mi an tlak cham tikah kan i lawm. Mi an mi an ṭhancho tikah kan i lawm ti lo. Kan lungput a chiat khat. Cu nih cun Pathian fa kan ti cu biaknak minung nan si cu ka dawtmi ko nau na. Tuak tuak kan bia le kan hla pawl hi Facebook i nan theihmi bia khi ṭih a nung tuk cu. Facebook i a ṭhu i ca ṭial lengmang mi nung khi Bawipa hi bia hoi kom min si lo. Bawipa bia ai ruam min si lo. Nan i cu kena bia khi nan thil nan chiah lengmang caah khan anmah bantuk nan si ve cu. Anmah lungput nan keng ve cu. Cucaah mi zeihmanh Bawipa bia a rel i a thinlung a thiami cu Khrih bantuk an si ve ko. Khrih lungput a kan ngeihtertu cu Khrih bia a si cu. Pathian bia kan rel i cu Pathian bia cu kan chung i a nun tikah cu Pathian bia nih cun kan nun kha Khrih nun a kan ngeihter Pathian bia nih. Nihin ah mi ṭhalo bia a simi he tiah Facebook i mi kong a ṭialmi nih khan zoh hmanh u, mi pakhat pa kong nan ṭial le na thaw riangmang le mi ṭhalo ti nangmah nih mi ṭhalo ti ve cu. Kha a bia na thinlung an ei cu. A bia khan ai zum caah khan cu a bia thawk in pakhat pa khan mi ṭhalo na ti ve cu. Na thi ve lai nangmah zong. Mi sual phawtnak an ai tel ve cu. Facebook hi mi ṭhatnak kong chim bal lo. Facebook hi sualnak kong lawng te chim si. Cucaah cun zei si? Facebook is the capital of Satan kingdom. If you belong to that kingdom, that's okay. You can live there. Kei cu Facebook ka ngei lo. Zeidah ka chim duhmi a si? Nannih cu Facebook khan caan nan pek dih, caan nan pek dih, caan nan pek dih. Facebook in ṭialmi paohpaoh kha nan rel duh tuk, nan rel duh tuk. Nan zoh, dak nan thai, nan thai, nan thai, nan thai. 5 minute timi kha suimilam pakhat ai cang cang. Na van chuah ahcun Facebook i thil thar tete kha chim nai ngai tuk cang. Cucu Laimi nih mifim kan timi cu Facebook a relmi si cu. Ah, mak tak. Facebook in knowledge tampi a theimi, mi kong tampi theimi khi mifim kan ti hna. Ani bak ca men bak lo, mi kong thei tuk. Nu ka khuaruahharmi kan chim hna la. Nu hi, nu hi mu, ka khuaruahhar tuk. Ka hi pa ka si cu, a nu ka si lo cu. Mi kong ka thei bak lo khuaruahhar si. Thil kong ka thei lo tuk nih khuaruahhar bak si. Ka dawt nih a ka chimh peng tirin kong he. Keimah hi he khual tlawng mi ka si le ka thei lo. Ka dawt in chung min thil vialte thei dih. Cucu vawlei cung ka khuaruahhar cemmi si. Vawlei cung khuaruahhar cemmi cu hi leng i a chuakmi le vawleitung khual tlawng mi nih thil ka thei lo. A inn chung a ṭhu bakmi nih a thei deuh. Cucu nu nun si cu. Pathian bia cu pakhat nan in cinken kho lo. Mi kong cu ni cinken tuk ni tiang hlah lo nan i thil kho bak lo cu. Khuaruahhar. Mi kong nan thei tuk hin Pathian kong hi thei u law nan mak tuk cang la nu pawl hin. Khrihfabu nan ṭhak viar ko cang la. Tuak mano. Cucaah kei cu Facebook cu ka zoh lo. A zoh zong ka zoh lo. Hi ruangah cu ka cu nunnak um lo cu, nunnak um lo cu. Cucun Facebook nak cun Bible kai thiam deuh. Zei ruangah mah kan nunnak um. Bible cu a relmi an ngaihchia bal lo. Bible cu a thinlung relmi mi nun hmu bal lo, a thinlung relmi cu. A zei Facebook kong Facebook relmi cu mi kong an thei la. Na nun a ṭial bal lo cu Facebook ahcun na nun paoh an ṭial lo. Nangmah cu mi sual nu na si timi kha kan lang lo. Facebook ahcun tuak hmanh u. Na thinlung nih a duhmi kha langhter ka duhmi si. Na thinlung nih a duhmi, na thinlung nih a kawlmi kha langhter ka duhmi si. Cucaah cun Christianity lies in the heart. Khrihfa timi cu thinlung a si, lungput a si, lungput ah Khrihfa timi cu. Biaknak timi cu lenglei ziaza ah khan si, lenglei ziaza ah. Atu hi ṭhat ni zuam cu, ṭhat ni zuam ko lo tu hi ṭhat ni zuam cu, minung hmai ṭhat ni zuam. Minung hmai ṭhat ni zuam ca khan na ṭha ti khan an duh tuk kha kan um lo mu. Minung hmai i ṭhat ai zuam mi cu minung nih na ṭha ti kan duh tuk. Cucaah kan thinlung nih ai zuammi kha kan i ton tikah na ṭha ka ti seh timi lawng te kan duh cang caah khan na ṭha lo timi lei kan duh bak ti lo. Tero kan thinlung nih a duh ti lo caah si. Kan cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha nih nah zei ruang thla tak thawngṭha a phuangmi nan kan rem lo. Zeruangah nan nun kan chim caah nan duh ti lo. Nan mual a pho caah nan duh lo. Na thuhmi kha a lang a lang caah na duh ti lo. Na thuh zungzalmi, ahohmanh an hmuh khawh lomi, mi ṭha na thi lo bu ah mi ṭha ti ah nan ti lo mi khan ai zumh nangmah zong nai zumh, nai zumh, nai zumh. Sihmanhsehlaw nan sin kan rat i na ṭha lo kan ti tik nan sin kan chim tikah nan duh ti lo, nan duh ti lo. Cucaah nan kan rem lo. Cucaah kannih cu kan man lo cu. Kannih kan man lo cu. Atu hin minung duhning bia chim selaw kan schedule soi cawk sala lo. Soi cawk sala lo. Ka hngalh tuk. Ka hngalh tuk. Nan ngai hmanh u. Ka chim kha tutan nan secretary hi nan i chir te hnga ti ka phang pa cu. Nan duhning bia ka chim bak lai lo ca khan mu. Nan chir hnga maw? Nan duhmi kha au zungzal nan dam bala lo. Nan dam bala lo si tik hmanh ah. I guarantee. Nan sin si peng la. A ṭha tuk e tutan crusade nuam tuk e ti a ti piak ko la. A nuam taktak a ṭha taktak nan ti la pakhat nan rem la lo. Nan rem la lo. Cucu thlennak lawng te, thlennak lawng te. A nuam mi hau lo, nuamh phung a si lo. I nuam u te lo. Crusade cu nuamh ah kan ra lo cu. Fahnak in a kan ra cu. Operation tuah hau cu. Operation tuah timi cu zei a si kan chung vialte hlai dih a hau. Kan chung muru kan thuh lengmang mi kha hlai dih a hau. Rawh cikcek a hau kan mah kha. Man cikcek a hau. Khuai cikcek a hau. Cu hnu a dam khawh si. Laimi cu mirang holh ka thiam lo kan hrulh dih cang. A hrulh timi cu mirang holh ka chim sin lukewarm ka ti hnga ma mu. You're not really hot. You're not cold either. You are lukewarm. Bawipa na zeiti kan chak hna lai e ti kha bantuk minung kha lukewarm simi. Zeidah ka chim duhnak si? Leng a ṭha tukmi lo tung i chung le a chia khaimi kha nan si cu. Chung le leng ai khat lomi kha chung thu leng nal timi hypocrisy timi kha. Chung thu leng nal simi. Kan chung ah mi thahnak lawng te lungput a ngei, terual chamnak lawng te lungput a ngei, thi ve seh timi lawng te lungput a ngei. Khuaruahhar khuaruahhar ka khuaruahhar taktak. Satan man nan ceh hna lo nan lungput hi. Hi bantuk lungput dah ngai ka ngeih bal lo keimah hmanh na ti la dah ka ti ko Satan nih hin. Satan zong nih an rem hna ka zum lo nan lungput hi. Tuak man u. I dap u nan mah tin dap ko kan mah tin dap kun kan hngalh ko cu kan thinlung cu. Zeidah ka chim duhnak nihin ni ah hin zei ruang ah dah Pathian kan biak zeidah Pathian biak cu si zeidah kan i tinhmi cu si ka dawtmi ko nau na hi vawlei cungah Jesuh Khrih nun ngei kha dawkaw Pathian kan biaknak nih ai tinhmi cu vancung kai si lo nai sai hmanh ah vancung kai duh ah Pathian a biami minung nih zeitik hmanh Pathian lawmter bal lo vancung kai duh ah cu cu bel kan duhmi um vancung man a duh bawipa kha bel kan duh cang vancung man a duh bawipa thluachuah man a duh petu. Which one you gonna choose? Blessings or the giver? Who is Jesus? Kei cu Jesuh kai thim vawlei vialte nakin kai thim keimah na kai thim kan chim cia hna vawlei pumpi dah kan kai thim deuh. Kei cu fale hi mu fale hi mu vawlei cung ro a sung bik i ka hmuh na ca hin vawlei cung i atu Jeff Bezos nakin rum deuh ka duh kan chim cia hna. Elon Musk nakin rum deuh ka duh. Cu ka rum deuh nak ding cu ka fale an si. Voikhat cu pulpit cungah fa pariat ka ngei lai ka ti an nih chuak tuk cu. Fa pariat ka duh ka ti an nih chuak tuk. Asinain million ka duh ding lo nan nih chuak lo. Tei in ṭha ṭha ka duh ding lo nan nih chuak lo. A thiam tuk nan ti la. Fa pariat ka duh ka ti le nan nih chuak. Amak taktak. Zeiruang ah cu tluk cun Pathian laksawng nan pemh lo. Pathian laksawng nan pemh lo. Atu ka fapa ka ka fapa le khi vawlei pumpi cawk zong ka siang lo kan chim cia na ka fale khi vawlei pumpi cawk zong ka siang lo ka rum taktak cang. Atu fa pali ka ngei cang ka rum taktak cang. Tu Bawipa nih a ka thap le ka rum chin lengmang la. Nan nih cu inn ṭha lo ṭha nan ngeimi ka rum chin lengmang nan ruah cu. Nan re thei chin lengmang la. Kan chim cia. Na buai chin lengmang la. Kan fale cu thlachuan phur chin lengmang la. Mah bia ai khat lo. Nawl ngai lomi fa pakhat an ngeihmi le nawl ngaimi fa panga kan ngeihmi khin fa panga an ṭha deuh. Nawl ngai lomi fa pakhat an ngeihmi khin in chungkhar ah khin virus an si cu. A buai zungzal la fa pakhat te nih khin. Innchungkhar khi a kheh khoi zungzal la fa pakhat nih khin. A celh nan celh lo fa pakhat ngei zong khi. Nawl ngai lomi fa cu ma kan si ko. Nawl ngai lo fa cu. Bawipa te te lo cu te. Na fa he na buai zungzal ko la. An pemh lo. Cucaah fa ngeih a har tuk ee, fa zohkhenh a har tuk ee timi cu Bawipa nawl ngai lo mi si cu. Bawipa nih umpi ti hna lo. An fale kha anmah nih rem an timh hna caah khan an remh kho hna lo. Kanmah duh ning in nung hna seh ti an duh, an nung la lo tik hmanh ah nan fale nanmah duh nung la lo tik hmanh ah ta kan an pemh hau. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a ngaimi fale cu Bawipa nih zohkhenh hna a biapi tuk. Cucaah nihin ni ah hin nu le pa rak ngai u nan pal lo dingmi. Vai aw Tuchan cu fim chan a si le tuchan cu technology chan si le kan ni nu le pa cu kan hrut cang le mirang holh zong kan thiam ti lo le ca zong kan thiam lo le computer zong kan thiam lo le fale ca zeihmanh ṭhathnemnak kan ngei lo nan lih lawng te nan na phisin mi si nan tawh khomi ka chim la ma mitthli in thla cam rawl ul tuah u na fale ca na tuah duh ṭung lo na tuah duh ṭung lo Fale ka daw hna ti i ni thum hmanh rawl ul duh lomi pa pawl hrawkhrol lawng te. Fale dawtnak i voikhat paṭaw paṭaw paṭam hmanh a duh lomi pawl. Ka fale ka dawt tuk ti i Pathian mai hmanh a kun a duh lomi pawl, pa le pawl lih hrawkhrol lawng te zeitik hmanh an fale an ṭha lo kan chim cia hna. I ralring u. Nan lih chim hlah u tiin nan lih chim hlah u. Nan fale nan dawt taktak hna cun nan bawipa kawl tu mi hmai kawl tu bawipa hmai kawl tu u. Ngai man u, philh hlah zeitik hmanh ah. Vawlei cung mi fim bik nih hin a fa ṭhatter bal lo zeitik hmanh ah. Vawlei cung mi thiam bik fa len ṭha bal lo zeitik hmanh ah. Vawlei cung thiam bik fa len ṭha bal lo zeitik hmanh ah. Nain zeitik hmanh ah Bawipa nawl ngaimi fa len ṭha dih. Cucu amah khan ka chim i si. Ni nan mai ka ka dirmi hi a nu le pa cha thiam to hau ka fa hi ka ka pa hi tang khan man kai lo. Ka nu hi lai catang li a kai. Nan ka nu zei bantuk minung thil hngal ma? Bawipa ṭihmi minung, Bawipa nawl ngaimi minung. Cucu theihtlai cu ka zunmi si cu. Nan mai ka a ka dirtertu hi ka nu nih a mithmai a kawl bik Bawipa ruang a si cu. Cucaah nu le pa hna nan fale nan dawt taktak hna si cun Bawipa mithmai nan kawl maw? Mitthli tla in thla nan cam maw Bawipa sinah? Rawl ul in thla nan cam maw? Rawl ṭam ti hal i Bawipa sin kun kha nan duh taktak maw nan dawt taktak hna si ahcun Nain ngai u, nan fale ca hin phaisa tingkhat nan sian lai nain nan phaisa tingkhat a herh lo Bawipa nih. Nangmah an herh, na thinlung an herh. Na thinlung nai ṭhummi kha Bawipa duhmi si. Rawlṭam ti hal in na aumi kha Bawipa duhmi si kan chim cio hna. Ngai u, Laimi vialte nan chawva nih Bawipa nan fale lam hna lo. I ruahchan hlah u. Phaisa tampi in evangelist kan auh hna lai le an cawnpiak an ṭha lai. Nemam tha hlah, tha nai sai hlah, tha nai sai hlah. Lih lawngte. Phaisa in Pathian lungton khawh si lo. Nan phaisa hel nan kal la. I ralring u. Pathian sal a simi zong phaisa kan auh kan ngei lai, phaisa in kan auh hna la. Chim hlah u. Ṭih a nung tak. Ṭih nung tak. Nina Laimi thinlung cu Laimi thinlung ah Pathian cu Pathian si lo. Phaisa si. Phaisa nan bia. Evangelist pawl nunnak zong hi phaisa nih hmunhma lak tuk cang. Kei tel ka duh lo. Pastor nunnak zong phaisa lak tuk cang. Mi thinlung vialte phaisa nih uk thluahmah tu lio te hi. I ralring taktak u, ralring tak u. Cucaah Laimi nih phaisa nan kawlnak nan fale nan thlau dih hna. Rak i tuak u, nan fale nakin phaisa nan duh deuh. Cucu biatak a si. Nan fale nakin phaisa nan duh deuh. A si maw lo dek. Cucaah rian ahcun caan nan pek khawh tuk nain nan fale ca caan nan pe duh ti lo. Cucaah nan fale vialte an tlau dihmi hi nan khuaruahhar ding si lo cu. Keimah ruang a si timi hngal tuah u. Nan kawlmi nan hmuh ve. Bawipa thinlung kawl tuah u. Bawipa umpinak kawl tuah u. Bawipa zohkhenhnak kawl tuah u. Nan kawl ṭung lo. He nan sik hna cu. Nangmah ruang i na fale a ṭha lomi khe na sik hna cu sullam ngei lo cu na nolh hna cu nangmah theitlai a zulmi pi khi na sik chap cu sullam pakhat ngei lo cu keimah nu ruang keimah pa ruang a ti i tak i cum i bawipa hmai nun na sir i ke kuai dingmi si bawipa ka ngaithiam bawipa ka ngaithiam keimah nu ruang keimah pa ruang ka fa nun daw lo a fak tuk e a fak tuk e nangmah le keimah ruang i mu kan fale rawh tim a fak taktak vawlei cung ah hin a fak taktak A fak taktak khi si. Cucaah ti na hin inn le lo ṭha man duh deuh na fale ṭhat cu bel kan duhmi si. Ka pa pakhat ku pat nak kan chim hna ka pa pakhat ku pat nak. Ka pa nih zeidah a ti? A pemmi pakhat te ka chim la Pathian lei kap ka chim lo rin. Thantlang ah inn chiate a nei. A fale pathum American kan phan. Hmaisuang ngai ah, Laimi chungah hmaisuang ngai ah. America kan phan a phan hmasa pawl kan si ve Laimi chung Laimi ahcun kanmah kan unau pathum ning in. I American phanmi nih inn ṭha ṭha an sak piak hna Thantlang ah. Ka pa nih zeiti? No, inn ka sak piak hlah u, ka duh lo. Siang rak kai u. Inn ka herh lo. Fimnak nan ngeih hau. Thiamnak nan ngeih hau. Inn cu duh ti poah sak khawh si. Ruah nih a ka sur lo poah si a poi nai sai lo. Kha thinlung put si cu. Inn ṭha lo ṭha pipi chia lo. Fimnak tu kha pipi a chia. Ka chim duhnak. Nihin ni ah hin na fale ma pakhatnak an si. Inn le lo ṭha. Inn le lo ṭha nan zuan hnawhnak ah nan caan vialte nan pek dih. Nan fale nan kaltak dih hna. Nu le va rian nan ṭuan nan fale an thlau ta hna, an duh nan chiah hna, an rawk dih cikcek. Sihmanhsehlaw an rawh cikcek hnu ahcun na inn ṭha zong na nuam hlei lo. Na inn ṭha tang zong na ṭap peng ko. Na tuhmi na zunmi si. Na tuhmi na zunmi si kha na tuhmi zunmi. Philh hlah u. Nihin ni nan fale an canmi vialte nan tuhmi nan zunmi si. Nanmah tuhmi te si. Nanmah tuhmi te si. Cu ngol cang u, ngol cang u, ngol cang u. Nan lam kha ngol u, i rem u, i rem u. Nu rian ṭuan ngol u. Innchung ah fale zohkhenh hna seh, thlacam hna seh, fale zohkhenh hna seh. Pa nih rian ṭuan u. Pa le vale nan hmuhmi te kha Bawipa ṭihzahnak ti he hmang u. A hleu a hau lo, a hleu a hau lo, a hleu a hau lo. Bawipa nan cawm ko hna la. Nan ngeihmi te lungsi ko u. Nan ngeihmi te lungsi ko u poi lo. Nan fale ṭhat pi deuh. Atu phaisa nan ngeih leng luang ko, nan fale an rawk dih cikcek. An rawk tuk nan fale. Ca zong an thiam men ko lai Bawipa an ṭih lo. Ngai mu. Nan fale ca an thiam tuk men lai Bawipa an ṭih lo. Ṭihnung taktak mi si. Nan fale i PhD phan men ko lai Bawipa an ṭih lo. Ṭihnung taktak mi si. I uar tuk hlah u. Kei cu kan hngar hna lo. Kei cu kan hngar hna lo. Kannih cu mah kan zuan hnawh. Ka va ca a thiam ti lawng lawng. Bawipa ṭih ma ṭih lo. Cucaah kei cu kha ka cam lengmang hin zeitik hmanh ah hin fimnak ka hal thiamnak ka hal piak hna lo. Bawipa umpinak ka hal piak hna. Thiang Thlarau nangmah an khat hna seh. Thiang Thlarau nangmah an khat hna seh. Cucu hal u a ti bak Bawipa nih. Thiang Thlarau ka hal u kan pek hna ti bak ka fale ka hal piak bak hna. Ka fale ka hal piak bak hna. Cucaah ka fale nunnak ka duh cemmi cu zeidang vialte nakin zeizong vialte hram a simi kan dah mu rumnak hram a simi fimnak hram a simi upatnak hram a simi zeizong vialte hram a simi Thiang Thlarau tu kha ka hal u ka hal bak. Thiang Thlarau cu an co dih la ka fale vialte nih an co hrimhrim la ka fale vialte nih. Thiang Thlarau nih a hruai hna lai i an rum fawn la an fim fawn la fim lo nga lo Thiang Thlarau hruaimi a hrutmi nan bal lo. Thiang Thlarau hruai lo man hrut dih. Phaisa ngei zong an hrut ṭhiamṭhiam. Tuak man he phaisa nan kawl nan phaisa piak man nan sian ṭung lo Bawipa caah nan sian ṭung lo. Mission rianṭuannak nan sin ai sai ṭung lo. Nan phaisa he nan kal ko la. Nan ngai ngai chin le ma nan duh. Pek nan pem ti lo. Pek nan pem ti lo. Nun hrom nan pem ti lo. Zeidah santlai. Bawipa thluachuah si nan lih lawng te, nan lih lawng te. Bawipa thluachuah si ahcun Bawipa ca nan sian tuk lai. Satan sin rami si thluachuah si ma kha. Satan nih hin vawlei chuah piak ve ti philh hlah u. Atu hi Hollywood min ta min timi vialte kha an thlarau an zual an rum dih khi an rum tuk khi. Sinain daihnak um lo, daihnak um lo. Kha ngai u. Phaisa ngeimi hna daihnak um maw? Cucu bia kan duhmi hna si. Cucaah i pal hlah u ti ka duhmi um. Nihin ah zeidah Bawipa nawl ngaimi hna le Bawipa nawl ngai lomi kei dannak vawlei in tah hlah u, vawlei in tah hlah u. Bawipa nawl a ngai lomi vawlei in ngei deuh. Bawipa nawl ngai lomi an rum deuh, vawlei in tah hlah nan pal cikcek la. Sihmanhsehlaw hnangamnak an ngei lo. Kha kan lai mu. Vawlei cung i a rum cemmi pathum kha zei ruang ah an phaisa vialte kha security ca an hman daihnak um lo, peace um lo. Peace um lo. Vawlei siangpahrang vialte hi khual an tlawn tikah hin an lungre thei tuk. Zeiruangah daihnak um lo, peace um lo. Kan chim cia hna. Cucaah nihin i Pathian a kan kammi cu hei si. Vawlei mi nih an hmuh khawh lomi, an kawl lengmang an hmuh khawh lomi cu daihnak a si. Daihnak an kawl dih, daihnak an kawl dih minung vialte nih. Sihmanhsehlaw Bawipa nu a ngaimi nih cu thluachuah cu kan co. Bawipa nu a ngaimi thluachuah kan co. Cucaah cun inn chia te kan i zongah dai tein kan hngilh kho. Kha a mak tuk cu. Mitku thaw tein kan hngilh kho. A sunglawi tuk zan hngilh khawh cu. A sunglawi tuk zan hngilh khawh cu. Lungdai tein cucu Bawipa umpinak si. Bawipa umpinak. Amah belte Bawipa nawl ngai lo i a molh pahmi cu nun hngilh te ko lai eh. Ca zeimawzat cu. Khua pakhat man ruat lo i a um ve mi khan hngilh huai ve cu na zu na ding ve mi cu hngilh ve men ko lai eh. Chikhat te khi cu mu. Kha bantuk phun kha si lo. Kha bantuk phun kha si lo. Khat le ka chim si ahcun vawlei a rawh cuahmah lio ah vawlei harnak thawngpang a theih cuahmah lio ah dai ti ai hngilh khomi kha Bawipa umpi mi si. Kha. Tawk ma no. Amak tak. The peace of heart. Thinlung daihnak kha Bawipa umpinak tette cu si. Cucu ro a ngan tukmi cu si. Cucu vawlei mirum vialte hna nih an phaisa vialte in an hman i an cawk an ngeih khawh lomi cu si. An ngeih khawh lomi si. An lungre a thei zungzal, an lung thei zungzal. Cucaah nangmah le keimah zong kan lungre a theih peng ve ahcun zeidah vawlei mi he kan i dannak um? Zeidah vawlei mi he kan i dannak um? Cucun Bawipa umpi hna nih khan nan thinlung ah daihnak an pe hna maw? Timi kha hal kan duhmi hna si. A biapi tuk. Peace of mind. Peace of heart. Nan ngeih hrimhrim cucu Bawipa umpi hna tette cu si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin ni fatin te Pathian hmai a ṭhu dirmi kan si kha a biapi taktakmi si. Cucaah Pathian hmai kan ṭhutnak lak cu Bawipa nih kan hmuh ti hngalh kha. Bawipa nih kan hmuh, Bawipa nih kan hmuh, Bawipa nih kan hmuh timi kha. Kha zoh hmanh u. Bawipa nawl a ngaimi hna nunnak chungah Bawipa nih zeidah a tuan timi pakhat te Johan a hringtu Jesuh a hringtu nu le pa thinlung van langhter ta ka duh pakhat ten mu. Cucu Luke thawngṭha kha van kau ta hna sih. Luke thawngṭha a ngan pakhatnak. Ka nolh lai. Chungkhar vanram timi cu Bawipa nih umpimi, Bawipa nih umpimi. Hodah Bawipa nih umpi a nawl ngaimi hna. A nawl ngaimi kha Bawipa nih umpi hna. A nawl ngaimi kha Bawipa nih um hnawh hna. Cucaah hin van langhter ka duhmi cu Pathian hmai a nun timi kha langhter ka duhmi si. Luke chapter 1 verse 6. Luke thawngṭha ngan pakhat a me paruk. Zechariah and Elizabeth were righteous in God's eyes. Zechariah le Elizabeth cu ti Pathian mit ah khan an ding e ti. Minung mit ah ti lo. Anmah mit ti fawn lo. Anmah mit an ding ti lo. Minung mit an ding ti fawn lo. Pathian mit ah Pathian mit hmuh an ding e a ti. A biapi taktak. Cu can nih na kan dinnak hi minung nih na ding an kan timi a kan dinnak a um. Bawipa nih na ding a kan timi a dinnak a um. Zeidah dinnak cu si? Nawl ngeih hi dinnak cu si. Nawl ngeih hi. Zumhnak ngeih hi dinnak cu si. Zumhnak le nawl ngeih cu a kal timi sa ai thiam ti lo. Anu ka langhter ṭhan ti la. Cucaah kan zei ti? Zechariah and Elizabeth were righteous in God's eyes. Pathian mithmuh an ding e ti. Ka dawtmi unau hna, Pathian mithmuh na ding ma ding lo atu hin. Nangmah le nangmah cu ka ṭha ti nai ruah men ko lai cu. Pathian hmai ah miding pawl cu a sualnak aa hmumi an si. Ka nol lai. Pathian hmai miding cu a sualnak aa hmu i a kaltakmi khan ding. Ka nol lai. Pathian hmai dingmi cu a sualnak aa hmu i a kaltakmi an si. A sualnak a hmu i a kaltakmi ka Pathian hmai miding cu an si. A sualnak aa hmu lomi minung miding an si bal lo. Biatik hmanh ah. Mi sualnak a hmumi miding an si bal lo. Kannih cu mi sualnak hmuh khawh kha din kan rel. Cu ruangah sual nan phawt na, na sual tuk na ti, chim duhmi cu ka ṭha dinak si cu. Na sual na timi cu ka ṭha dinak si. A sullam. Cucaah cun zeidah ka ti kha? Your biggest enemy is your own righteousness. Your self-righteousness is the biggest enemy in your life. Nangmah dinfelnak kha na ral ngan bik cu si. Kan lai mu. Nangmah dinfelnak kha na ral ngan bik cu si. Jesuh nih ti, miding ca ka ra lo. I don't come for those who are righteous in their own eyes. Anmah mithmuh ah miding a simi ca ka ra lo e ti. But I come for those who repent. A sual a ngaichihmi ca ka ra he ti. Ka dolh rila zan da ti misual ca Bawipa na ra lo cu a sualmi pawl sual ngaichihnak i kirpi ding a ra. Cucaah i palh hlah u. Kei cu oh misual tuk ka si lai Bawipa na ka dawt tuk no. Nai ngaichih hau. Nai ngaichih hau. Kan nih cu ngaihchih tung lo khin sual pa cu ma khin bu rak dawt tuk kan ti cu. God still love me. I know I am a sinner. I am still sinner, but God still love me. That is wrong. Bawipa nan dawt ko hman ko, but you must live in His love. In His love. Tahchunhnak kan lak piak la. Nu nan si ahcun, for example, like, nu nan si tikah mu tlangval nan ngei, okay? You got someone who love you. Kha tikah, he love you so much, but he is not your husband unless you get married. Nan um hlan lo po na va si bal lo, na tlangval ka va ti khawh si lo cu. Chim duhnak, Jesuh nan dawt tuk ko lai. Sihmanhsehlaw a dawtnak chung an um lo si ahcun a ta na si kho lo. You don't belong to him if you don't live in his love. You must accept his love and must live in his love. That's how you become his wife. And you become one. Not two anymore. Cu caan in in Jesuh na kan dawt a man ko. Sihmanhsehlaw a dawtnak chung kan um lo si ahcun Jesuh he pakhat kan si kho lo, nuva kan si kho lo. Nuva kan si lo cun a dinfelnak hrawm khawh si lo. Jesuh dinnak hrawm duh ahcun kan noi lai mun fian ding caah atu ah hin nu a fimmi nih cun tio nu fimmi nih cun rumnak an rumnak an kawl lo cu mirum an kawl cu kha rumnak an kawl lo mirum an kawl cucun mirum pa cu an va cangka in an rum ve an rum ve mirum pa nupi a simi cu a rum ve ko la Jesuh cu a rum tuk caah Jesuh mo simi cu kan rum ve ko. Kanmah rum ruang si lo, kan vapa a rum ruangah kan rum ve. Kan lai. Cu caan nih hin ni ah khan ka chim cun Jesuh cu ngaihthiam nun ngei caah Jesuh nun ai hrawmmi cu ngaihthiam kan ngei ve ngaihthiam nun cu ngaihthiam cu minung thinlung rami si loin Bawipa nih a ngeihmi ngaihthiamnak kha. Cucun Jesuh ngaihthiamnak kha na ngeih lo ahcun you are still apart from him. You don't live in him. Amah chungah na um rih lo. Nangmah chungah na um, nangmah chungah. Cucaah kan zei ti Zechariah le Elizabeth cu ti Pathian mitmu ah khan an ding ee ti. Careful kha zo ti zei thlen ti si. Careful to obey all of the Lord's commandments and regulation kha. Annih cu ti Pathian nawl kha ralring tein ngai ee ti ralring tein ralring tein ralring tein. Pathian nawl kha ralring tein ngai ti nawl ngaih hmanh ah ralring tein ngai rih nawl ngaih sawsawh si rih lo. They don't obey carelessly. They obey carefully. Ralring tein Bawipa nawlbia kha an ngai ee ti a sullam zei si Bawipa nawlbia kha an ruat. Bawipa na zeidah um? Bawipa duhnak zeidah um? Bawipa na zeidah um? Bawipa na zeidah um seh ti a ka duh. Mi nan kan ti tikah zeitindah bia chim seh ti a ka duh. Zeitindah nung seh ti a ka duh timi kha Bawipa thinlung tu an ruat cang. Kha a sia te nihin nan fale an rawh cuahmah tikah hin Bawipa duhnak zeidah um hnga ti nan kawl maw? Bal kan duhmi hna um. Nan fale an rawh cuahmah tikin na zawt cuahmah tikin har nan ton cuahmah tikah hin ka dawtmi ka nau hna ngai u a zawmi vialte sibawi hi zoom ti hna lo stop ngol u Stop believing in doctors like you. Nangmah bantuk a simi sibawi ka zum hlah. Sihmanhsehlaw sibawi taktak a simi Jesuh tu ka zum u. Jesus is the only doctor, the genuine doctor who can heal any kind of disease and sickness. Jesuh lawnglawng hi sibawi ṭha bik a si. Jesuh sibawi ṭha bik a si ti hi hngal u ka dawtmi unau hna. Nan zawtnak kha zohkhenh hlah u, dawi u nan zawtnak kha. Nan nih nan zohkhenh tuk nan zawtnak kha. Nan zawtnak kha nan tuam muai tuk cu, ei, ka zaw tuk le. Na muai piak lemang le a ngam tuk cang. Leng i a vakmi chizawt te kha rawl pe lemang hmanh a ngam peng ko la. Nan nih cun nan zawtnak kha nan dom tlai le ka zawtnak te hi cu aw philh awk a ṭha lo ee. Phaisa tam tuk a dih cang ee. Nan i phorhlaw cu. Nan i phorhlaw cu. Na zawtnak nan phorhlaw cu tu hi. Nan duhmi nan tlol lo nain nan duh lomi cu nan duh ti lo nan zawtnak ruangah khan kei cu a dam lomi ka kan hei thiam ko nan ti cu. Na duhmi ahcun na soi thluahmah ko. Rawl ul ding ti ahcun ei kei cu aw pufa kan nei le kul kho la lo na duh paoh rawl nei hoi cu duhmi paoh rawl ei pa rawl cang kan kei cu pufa kan ngei le kul kho la hrok hrol lawng te Hrokhrawng te. Nan zawtnak zohkhenh hlah u. Nan zawtnak zohkhenh hlah u. Ṭhawl u Jesuh min in. Ṭhawl u. Pathian sunparnak cu mah kha. Pathian sunparnak caah a si. Pathian sunparnak caah a si. Nan zawtnak vialte kha. Atu zawtnak ke lo ning ka ruah ka ngei ko. Kai donhter lo bei hmanh. Jesuh thluachuahnak ka pek ka zawtnak kha. Jesuh thluachuahnak ka pek thluahmah. Jesuh thluachuahnak ka pek thluahmah. Asia nangmah te sin zawtnak na ngei ve ning Bawipa nawl ngai mi a ngei e. Hi harnak kan ton la cu te. Harnak kan tonnak cu pei Bawipa ṭhawnnak in teinak kan hmuh tikah kan nun cu kan hlawm hna lai cu. Pathian fale cu Khrista cu Bible lak in kan chim ṭung lo. Bible in nun kha pei kan nun a kan chiah hmasa nu tete kan khan cu. Mi kan cawnpiak lo hmasa. Kanmah nun kan i cawnpiak hmasa. Kanmah nun kan i rem hmasa. Kan nun i Khrih ṭhawnnak kha kan chim. Ai khat lo. Biaknak minung pawl cu Bible kha an chim. Mu. Sihmanhsehlaw Pathian fale cu kan chung a ummi Pathian bia kan chim ai khat lo. Ni nan nu le pa tampi nan chung i a um lo Pathian bia kha nan kau riahmah le nan kau le Pathian min nan chim. No. Thluachuah pia lo, Bawipa chuah pia lo. Cucaah cun Bible na rel zungzal i na fale thlen lonak khan na khuaruahhar hlah. Na nun na chim lo, Bible na chim ca si. Bible chim hlah u, nan nun chim u. Hitin ka chim la. Bible bia kha rel u law nunpi hmasa u. Nan nun tikah nan chung i a um cangmi nun kha chim u. Hmual a ngei tuk. Hmual a ngei tuk. A ṭhawng tuk fawn. Atu cu Bible nan rel le he nan cawnpiak cu. Cucu Farasi pawl ta si. Farasi pawl cu Pathian bia an chuah pakhat um lo. Pathian bia kha lau le he an cawnpiak hna, mi an cawnpiak hna. Nan anmah nun pakhat tel lo. Bawipa nih huat tuk, Bawipa nih huat tuk. Cucu chungthu lengnal timi cu si. Tiah chung a thut, Pathian bia um lo ti kan chung a thu. Pathian bia um ti kan chung a thiang. Kan chung a thiantertu hi Pathian bia si cu. Cucaah ti tampi kan din tikah kan vawlei kan zawtnak zong a tla thluahmah bantukin Pathian bia tampi kan ei tikah kan thinlung zawtnak kha tla thluahmah ve. Kan lai mu kan khuareng ṭha lomi kan lungput a thurhnawmmi vialte kha Pathian bia thenh thluahmah. Pathian bia thenh thluahmah. Cucu Pathian bia kan chungah a nun a hau. Nain zeitindah Pathian bia cu kan chung kan nunter lai? This is how you do. You have to live it out. Pathian bia kha a nawl na ngaih hrimhrim a hau. Na zulh hrimhrim a hau. A nawl na ngaih lo ah na chaw lut kho lai lo. Kannih cu Pathian bia kan thuak kan chia, kan thinlung kan chia lo. Kan thluak kan chia. Nan thluak i umi Pathian bia kha mi nan cawnpiak hna. Cucu a nung lo. Na thinlung a um a phak hrimhrim hau. Pathian bia paohpaoh cu thluak a phak lo ahcun sorry, thinlung a phak tuk lo thluak a phak ahcun very dangerous. Ṭih a nung tuk. Mi soinak a santlai, mi nun hmuhnak a santlai. Sihmanhsehlaw thinlung a phak tikah nun a rem. Kan lai. Pathian bia cu thinlung a phak tikah nun a rem. Atu zong hi thlacam nun hi he ngei tung lo in cawnpiak hna man. Mi nun tahnak lawng santlai. Nangmah nun pakhat rem lo. Cu ca ka langhter duhmi cu nihin hi Pathian fale Pathian fale biaknak minung ke-dannak cu biaknak minung pawl cu Bible kan cawnpiak hna. Pathian fale cu kan chung a ummi Pathian bia kan chim ai khat lo. Ai khat lo. Kan lai mu biaknak minung pawl cu Bible kha hrilhfiah an hrilhfiah an cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Pathian fale cu kan chung i kan tehmi, kan chung i kan hngalhmi, Pathian bia Bible bia kha kan thinlung kan chiah hmasa, kan thinlung a nung cangmi kha kan chim. Ai khat lo. Cucaah ka chim kha nan fale cawnpiak ngol u ka timi cu mah kha cu. Chim duhmi nan nun lo ka chim ti hlah ti ka chim na si cu. Nan nun lo ka chim ti hlah. Nan nun tu ka chim cang. Ka nung ve maw? Ka nung ve maw? Cucaah ka fa thla cam ti ha lo. A hmai ka thla cam zungzal law a cam ve te ko la mah ten. Mah ten cam ve te ko la. Ya, ka fapa nih zeiti, ka fapa nih zeiti, ka papa kan nih cu ka dawt family kan si ti ka cawnpiak rung lo. Kanmah hi ka dawt family kan si ka ti bal lo voi khan man. Nan ka dawt timi biak a theih lengmang tikah amah tein ka dawt innchungkhar si ti ko su te. Kha tuak u. Atu na fa khi va si lo man sik ve te ko la nangmah zong. Aman sik kan ti lo cu. Ka ka thiam mi si nangmah hmur ka te cawn mi si ko. Nangmah hmur ka te. Facebook zau man Facebook zau lamang ve ko la. Na thai bi te thai ve lamang ko la. Na bi bi te bi ve lamang ko la. Nangmah tuah cu ma ka tuah hlan te ko bakal dai phung ve cang lai cu. Na tuah lamang ve mi cu. Nga lo cu. Cu zan ka chim nak si. Hi kan Elizabeth le ti Zechariah cu ti careful to obey all of the Lord's commandments. Ralring tein Bawipa nawl an ngai ti. Cu ruangah ti ka zawn hin Zechariah kha Bawipa na thluachuahnak a pek. Cu ca zeidah chim ka ame ve kha van rel ta hna usih. Ame 37 kha eh 37 salo 37 salo 17 kha ame 17 kha van lang deuh lo caah na fa cu a ti he will be a man with the spirit and the power of Elijah. Na fa cu a ti zong hmanh u Zechariah nih nawl a ngeih caah Bawipa nawl a ngeih caah Pathian hmai i a dingfelmi si cu Bawipa nawl kha ralring te a ngeih caah khan cucun na lungput nih Bawipa nawl ngai maw timi langhter ka duh. Cu cun zei ti fa kan pek lai i ti cu fa cu ti Elijah thawnnak Elijah chung i a ummi thiang thlarau thawnnak in a khatmi pa a si lai ee ti ka zon ah hin. He will prepare a ti. A timhtuah lai. The people for the coming of the Lord. Jesuh Khrih a ratnak ding ca khan lam a rak timhtuah lai na fa nih cun a ngan taktak thluachuah kha thluachuah kha. Cucu Zechariah nih Bawipa nawl ngei ca si cu. Ka so man. Hi bantuk fapa pek a sinak hi Bawipa nawl ngei ca si cu. Nu le pa na Bawipa nawl ngai man hi bantuk fa Bawipa nan pek lai cu. Ka fale cu hi bantuk fa an si lai. Cucu kai thim si. He will turn the hearts of the fathers to their children. Pa le hna thinlung ka fale sinah a mer piak hna lai a ti. Cucu Johan Zechariah nih a hrin dingmi Bawipa nawl ngaimi pa nih a hrin dingmi fa. Ngai hmanh u, hi tluk i Johan Thiang Thlarau a khahnak hi amah ruang a si lo, a pa ruang a si cu. Nan pemh dingmi. Ka nawl lai mu. Johan Pathian nih Elijah ṭhawnnak a pekmi khi Johan dinfelnak ruang a si lo, kan chim cia na. A pa nawl ngeihnak thluachuah si cu hi. A pa nawl ngeihnak thluachuah si cu. Nan pem dingmi nu le pa hna. Nanmah nawl ngeihnak thluachuah ka dawk nan co dingmi si cu. Vawlei cung a fim bikmi, a thiam bikmi le phaisa a ngei bikmi Solomon cu David thluachuah a hrawmmi si cu. David Bawipa thinlung a kengtu. David cu Bawipa thinlung a ngeitu zei ruang sin hngal maw? Zeidah nawl ngei cu si? David cu zei thil a tuah lai hmanh ah Bawipa nawl hal ta. Bawi amah nih bia khiak lo, amah nih bia khiak lo. Ka pa ka tuah lai ma tuah lo, na ka on maw on lo. Na ka on cun ka tuah lai, na ka on lo cun ka tuah lai lo. A ti cu. Okay? Mino pawl zei kan ti na kha? Don't never ever give information to your parents. Ask permission. Nan nih cu decision nan tuah cang hnu ah khan nan pale kha inform nan tuah hna cu. You inform them. This is how I made my decision. Nan decision tuahmi kha inform tu hna hlah u. Ask them permission. If you allow me, I'll go. If you don't, I won't. Ka kal lai lo. No, na ka pek lai ka kal lai, na ka pek lo lai ka kal lai lo. Don't never ever confirm your appointment with your friends unless you ask permission to your parent. Na nu le pa sinah nawl na hal hlan lo paoh zeitin biakhiahnak tuah hlah. Cucu nawl ngeih si bal lo. It's not obedience. Chim duhmi David cu zeitik hmanh amah na biakhiak lo, Bawipa hngak. Zeitluk in mi nih an serhsat zongah a let rul hna lo. Bawipa, zeitin na ruah ning a si? Bawipa hal peng. Bawipa na ral khat tu ding tuk bak, tu hal ding tu bak lo. Tai ti tum. Zeitluk a thin hal hal lo ti bak lo. Ngaithiam ngaithiam bak. Bawipa thinlung an cu ka thinlung a duh tuk ee. David thinlung ka duh tuk cu cu bantuk David nawl ngaimi cu thluachuah a pek ciammam Solomon timi a chuak. Solomon timi a chuak. Solomon Solomon nih mah hngal lo bia chim. Ka pa thluachuah ka tingco ti bia ti lo. Ka pa thluachuah ka tingco ti ti lo. Cucaah amah nih nawl ngai ti lo caah tawk man u. A fapa Jeroboam cungah cun pennak a cheu dih cang. Pennak a cheu ver cang. Zeiruangah a pa nih nawl ngai ti lo caah a fapa pennak rawk dih cang. Cucu a pa si cu, cucu a pa si cu. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah Pathian nih zeitindah rian ṭuan timi nan pemh a hau. Pathian nih zeitindah rian ṭuan timi kha nan pemh hrimhrim a hau. Cucaah he will man with the spirit and the power of Elijah who will prepare the people for the coming of the Lord. He will turn the hearts of the fathers to their children and he will cause those who are rebellious to Accept the wisdom of godly. Rebellious timi ral doh a hmangmi lungput ṭhalo pawl hna kha ti. Ati cu ka hin Pathian duhmi lungput chung a hruai hna lai e ti. Ral doh a duhmi lehrulh a duhmi lungput ṭhalo vialte kha ti Bawipa lei a mer hna lai e. Lung bantuk a hakmi thinlung kha Bawipa duhmi thinlung ah a mer hna lai. Cu bantuk fa cu kan pek lai. Ka lung na ka ton caah. Ka lung na ka ton caah cu bantuk fa cu kan pek lai. Zechariah, Zechariah. Cun hika zawn hin vei van zoh ṭhan ta hna usih. Mary kan van zoh ta hna. Atu ah ngan pakhat ṭhial van kau ta u. A hme 32 ah khan Hika hin ti a hme pakul le pakuan ka rel lai. Confused and disturbed. A lung a fiang lo ti David Mary kha. Mary tried to think what the angel could mean. Angel vanmi nih zeidah a chim timi kha a lung fiang ti lo e ti Mary kha. Zeidah si cu? Don't be afraid. Cu bantuk in lung fiang lo ummi sin a si. Ngaknu thiang a si lio ah khan nau na bawi lai ti tik a lung fiang bak ti lo. A lung fiang lo. A lung fian lo tikah a lung a fian lomi kha vanmi nih hmuh. Vanmi hmuh tikah zei ti? Don't be afraid ti hlah ti. Mary ti the angel told her. Vanmi nih kan chim i ti, for you have found favor with God. You have found favor with God. A biapi taktak. You have found favor with God. Timi cu Pathian khatek chim cun duhdannak ka ti la te. Pathian duhnak, Pathian duhdannak kha na co cang ee ti. Pathian cohlannak kha na hmuh cang ee ti. A biapi tak ka zawn ah hin zei ruang ah dah hmuh timi ka chim ka duhmi si. Zei ruang ah dah Pathian tu Pathian thimnak kha a cohlan kha bantuk privilege mu kha bantuk kha a cohlan a co khawh ti si ahcun. For you have found favor with God, you will conceive and give a birth to a son, and you will name him Jesus. Nau na pawi lai a min ah Jesuh na sak lai ee ti. Aho dah si lai cu Jesuh cu hmanh u. Mary nih Jesuh timi pa zei ruang thlah a ngeih timi ka rak ka duhmi si. Why? He will be very great. A ngan tukmi si lai will be called the son of the most high. A sang cemmi pa i a fapa ti au si lai ee ti. The Lord who will give him the throne of his ancestor David. A pupa David ṭhutdan kha zungzal in pek a si lai ee ti. Hi cu Israel tuanbia kha van chim thom lung fiang la. David ṭhutdan timi cu Bawipa na chiti a thu i a mi Israel mi hna uktu ding ah a chian pa kha chim ding a si. Cu a mi Israel mi hna uknak ṭhutdan pi cu zungzal le zungzal le amah ta si lai ee ti. En ti, he will reign over Israel forever ti. Zungzal in Israel kha uk lai ti zungzal cu his kingdom will never end. A pennak kha zeitik hmanh ah a dong ti lai lo a ti. Zo hmanh u, ngai hmanh u. Vawlei cung pennak a hmun zungzal ding cu Jesuh pennak lawnglawng si. Hi vawlei pennak pup rawk dih la. Rawk dih lai. Jesuh pennak lawnglawng hmun lai. Cu caan nih hi nih Jesuh pennak chung a ummi lawnglawng kan hmun lai. Hi vawlei pennak ummi cu kan rawk viar lai. Hi ti ka chim ta lai mu. Vanlawng a tami chung ummi cu kan thi dih. Vanlawng nih himnak kan pe kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh chung ummi cu kan him zungzal la. Philh hlah. Zeiruangah a rawk kho lomi chungah a ummi cu an rawk kho ve lo. A rawk khomi chung ummi cu amah an i bochanmi a rawh cang kan rawk ve. Chim duhmi a hmun lomi vawlei ai bochanmi cu vawlei a rawh deuh kan rawk ve lai. A hmun zungzalmi Bawipa ai bochanmi cu vawlei nih a hrawh khawh lo caah nan rawk kho ve lai lo. Nan rawk kho ve lai lo. Cucaah cun nihin a rawk lo a rawk kho lomi a man dor a rawk khomi a don dor. A biapi taktak. Hi kan zo riu. A me so thula banga. Hi kan Mary asked the angel, "But how can this happen? I am a virgin." Ngaknu thiang ka si tung zeitin dah a si khawh lai ti cang zo ka zun hin. Zumnak cu ma ka si. Ngaknu thiang ka si tung zeitin dah nau ka pawi khawh lai a ti cang. Tha ten rak ngai deuh ka chim duhmi um. The angel replied, Vanmi timi cu, the Holy Spirit will come upon you. Thiang Thlarau kan chung a phan lai. Thiang Thlarau kan chung a phan tikah minung ca a si kho lomi vialte kha tuah dih Bawipa nih. Kan lai. Thiang Thlarau kan chung a rian tuan tikah minung lei kam a si kho lomi vialte sibawi nih an dam kho lomi vialte damter dih. Hallelujah. Thiang Thlarau kan sin rat tikah cu tikah hin Mary nih zei a si khawh lai ee ti a pal lo cu pal lo cu hi kan zei ti the Holy Spirit ti vanmi nih the Holy Spirit will come upon you na cungah ra lai and the power of the Most High will overshadow you ti an khu di lai Pathian ṭhawn an khan ti Pathian ṭhawn an tuam di lai zei sullam si nangmah khan lang lai lu nia su overshadow Pathian ṭhawnnak pi nih khan an khuh dih lai ti. Nangmah na lang lai lo ee ti. David cu Goliath a doh tikah Bawipa umpi herh khon zoh hmanh u. Goliath nih David a tei khawh lonak cu Bawipa an umpi a si cu David si lawng si lo cu Bawipa umpinak a to cu Chinese zeitik hmanh ah khan mi that bal lo cu nan pal lo dingmi Chinese mi that bal lo sihmanhsehlaw a chai a bawipa ṭhawnnak um a chai a a ṭhawl cak tiah kan bawipa ṭhawnnak um caah kawle a thimi si cu nihin ah vawlei kan tei khawhnak cu kanmah ṭhawnnak si lo kan sin i bawipa umpinak si kan sin i bawipa umpinak a si a biapi tak cucun cu bantuk bawipa umpinak cu kan lang ṭhawnnak a lang ṭhawnnak a lang ṭhawnnak Ṭhawnnak timi ka chim ṭhan te la. Zei bantuk ṭhawnnak? Minung nih an tahmi ṭhawnnak phun si lo. Lenglei ṭhawnnak si lo, chunglei ṭhawnnak. Chunglei ṭhawnnak. Ṭoltang cu a hme tuk cu. A chungah ṭhawnnak um cu. Ṭoltang ah ṭoltang ṭhawnnak si lo cu a chung ummi power. Kan zei ti le So the baby to be born will be holy. Ngakchia cu a thiangmi a si lai ee. Ka dawtmi kulanau na a thiangmi a si lai. Kan thiannak cu thiang thlarau kan chung um tikah kan thiang. Thiang thlarau nih a hruai lomi thian khawh si lo. Thiang thlarau thawngin kan thiang ve. Hi kan zei ti Jesuh cu Thiang Thlarau nih umpi ca khan mithiang a si ee ti. Because of the Holy Spirit, he is also holy. Jesuh a thianhlimnak cu Thiang Thlarau thawng an si philh hlah u. Jesuh a thianhlimnak cu Thiang Thlarau thawng an si. Cucaah cu anih cu a thiangmi si lai. Hola Pathian mithmuh ah he will be called the Son of God a ti. The Son of God. Pathian fapa ti au salai ti ho thawngin Thiang Thlarau thawngin Thiang a thlarau Pathian thlarau cu Thiang Thlarau cu si Thiang Thlarau nih a umpi mi cu Pathian fa kan si ve tinak hi kai zo manu anok kan cang lai ame 38 a khan zei ti Mary responded a lehmi cu I am the Lord's servant kei cu ka bawipa na sal pei ka si ku cu a ti Kei cu ka bawipa na sal pei ka si ko cu. If you want me to die, I will die. If you want me to live, I'll live. If you want me to conceive, I'll conceive. If you want me to have a baby, I'll have a baby. You do whatever you want because I am the Lord's servant. Kei cu a lungput zo hmanh u. Kei cu a lung cu cu nawl ngaih kan timi cu hi hi si cu. Nawl ngaih kan timi cu hi si. I am the Lord's servant. You do whatever you want through me. Keimah hmang na duhmi ka tuah ko Bawipa. Your will be done through me. Na duhnak kha keimah hmang in tling ko seh. Your will be done, not my will. Keimah duhnak si lo, nangmah duhnak tling ko seh. Mary lungput tu tuk tuk. Nawl a ngaimi lungput cu mak a si. Mary na zei ruang dah Jesuh a pawi? Ka dawtmi ko nau hna, ni na zei ruang thla Jesuh kan pawi khawh lo nan hngal maw? Jesuh a pawi lomi Pathian fa nan si lo. Jesuh na pawi a hau. Na chungah Jesuh um hau. Na chungah Jesuh um hau. In your heart, in your heart, not in your belly, in your heart, not in your womb, in your heart. Jesus must live in your heart in order for you to become the child of God. Pathian fa sinak ding caah cun Jesus must live in your heart. Jesus must dominate your heart. Na thinlung kha nawl a ngeih hrimhrim a hau. Cucaah kai ti, I am the Lord's servant. May everything you have said, ah, may everything you have said above me come true. Na chimmi vialte hi tling dih ko seh Bawipa, nangmah nawl si ko seh, keimah duhnak si hlah seh. Ngai u, Virgin a simi Mary caah khan a har taktakmi cu Thiang Thlarau fa pawi si. Virgin, virgin, virgin. A virgin lomi minung Jesuh pawi khawh si lo. You must be a virgin. Nu pawl nan hngal ko lo maw? Na virgin hrimhrim. Pa pawl na virgin ve hau. Na virgin lo sin Jesuh na pawi kho lai lo. Never. Be careful. Be careful. Atu lio minung tampi nih zeidah an ti? An si cio ko. An si cio ko. Pray worship mi chin pa in virgin lo nga lo cu. Minung cheukhat nan duh pawn tlang ve nan thu dir lamang la zarhpini caan ah hallelujah amen nan ti cu hrokhrol lawng te. Nan duh paoh boyfriend ngeih pa i kiss pa tuk tak in pulpit cungah dir i hallelujah thangthat khawh si lo. Stop it. Nan duh paoh in pumsa nomnak i nom i pulpit cungah Bawipa ṭha ti khawh si lo lih lawng te. A nung lai lo. Bawipa chunak pe lo. Zeituk nan min i thil zong ah lih lawng te. Jesuh ka zeizong lih lawng te. Jesuh ka zeizong ti hna sak e duh paoh in nunnak hman cu lih lawng te. You are my everything ti ṭung. Duh paoh i ṭhut dir ṭung. Kha tuak ka zun hin zei ti. May everything that you have said about me come true. And then the angel left her. Ka chim duhnak zeitin dah mi nih an ka nihsawh lai to hmanu atu ngaknu pawl nau pawi hmanu zeitluk tla mi nih nihsawh hna lai lakfa pawi lakfa pawi Mary nih nau pawi tikah hin mi vialte an thangchiat hna lai cu an thangchiat lai cu e ya mi fel kai ai ti tung nau pawi tung an thangchiat viala mi vialte nih Cu thangchiat cu poi bak lo ti Mary nih. Thangchiatnak vialte in kha ai thim Mary nih. As long as I know the baby that I have is by the Holy Spirit. Ka chung i naute hi Thiang Thlarau ṭhawnnak a si chung ahcun zeitluk in mi nan ka soi zong poi lo. I may be disgraced in the eyes of human being. It doesn't matter as long as I am holy in the sight of God. Pathian hmuh ah ka thiang ko si ahcun a poi nai sai lo a ti. Cu can in hin Pathian nih na thiang timi maw Pathian nih na ṭha timi na deuh minung nih na ṭha timi minung nih na fel timi Thiang Thlarau nih a hruai lomi minung paohpaoh cu minung nih na ṭha ti kan duh minung nih na fel ti kan duh sihmanhsehlaw Pathian fale simi Thiang Thlarau hruaimi cu minung thinlung kan kawl lo. Cucaah evangelist tampi zong pastor tampi zong minung thangṭhat an duh caah pulpit cungah minung duhning in bia an chim. An in ti ngam hna lo. Na ṭha lo ti an ṭih tuk. Zeiruangah nanmah soisel kan ṭih tuk. Nan Pathian soisel an ṭih lo. Pathian dat an ṭih lo. Minung dat an ṭih tuk. Minung harnak pek an ṭih tuk. Pathian harnak pek an ṭih lo. Ngai u. Nanmah nih sual nan kan phawt ruangah Bawipa nih sual a kan phaw lo. Nanmah nih thiam nan kan coh ruangah Bawipa nih thiam a kan coh lo. Kan nan hngalh cia hau. Cucaah zeidah ka chim duhnak mi khi a sual tuk va ti len hlah na ti zong ah Bawipa na sual te hlei lo. A ṭha tuk va ti len duh hlah a ṭhat na ti zong ah a ṭha hlei lo Bawipa na ṭha te hlei lo. Nangmah ruahnak kha Bawipa ruahnak si lo. Nangmah hmuh ning kha Bawipa hmuh ning si lo. Nai sa in. Cu nakin Bawipa na ṭha timi ka ṭha va ti ko. Bawipa na sual timi ka sual va ti ko. Nangmah ruahnak chim hlah. Bawipa hmuh ning tun hmuh zuam. Bawipa nih ti ning tu khi hrawm ve ko. Nangmah duhnak kha Bawipa hrawmter hlah. Bawipa hrawmter hlah. Ṭih a nung tuk kha. Farasi pawl nih hlawhhlang nu bia an ceih kha. Bia an ceih i Jesuh nan phak tikah an chuah sual cikcek. An chuah sual cikcek. Zei an ti rih a sual lio bak kan hmun ti cu kha. A sual bakmi sual phawt hi luatnak si lo. Asia Adam nih a nupi Evi sual phawt a luat maw? Luat hlah. Evi nih Satan sual phawt a luat maw? Luat hlah. An pathum ning in chiatser an si ko kha. Ni na mi sual na phawt bantuk in Bawipa sual phawt ve ko lai. Mi sual na phawt ning bantuk in sual phawt ve lai. Na va sual na phawt bantuk in sual phawt ve lai. Na nupi sual na phawt bantuk in Bawipa na sual phawt ve lai. Cucaah na va ngaithiam Bawipa nan ngaithiam lai. Na nupi ngaithiam Bawipa nan ngaithiam ve lai. Na fa ngaithiam Bawipa nan ngaithiam ve lai. Ai bi tak. Cucaah Bawipa zaangfahnak a herh lomi kan um lo tuzan ah. Keimah zong ka herh Bawipa zaangfahnak. Cucun Bawipa zaangfahnak kan duh ahcun midang zong zaangfah ve hau. Vawlei cung ah sunglawi bik kan chim hna la. Bawipa nawl a kan pekmi, Bawipa na kan nawl piak, hi ka dok ta la. Bawipa na kan nawl a kan pekmi cu mi na ngaihthiam hna ahcun ka ngaihthiam ve lai ti cu amak khon ning cu vawlei cung a nawl pek sang cemmi mi na ngaihthiam hna cun ka ngaihthiam ve lai a ka ka duh tuk ning cross vawlei cung ka duh cemmi cucaah cun kei cu ka ngaihthiam thluahmah hna. Atu hi internet zongah ka lar ngai rua thei ve hlah mi hrokhrol in a phunphun nan theih lai cun nan nih Facebook tama pawl si Facebook fale pawl Facebook tu le pawl Facebook hrinsor pawl nan hngal ko lo maw ka min nan thei ko lo maw Thia jo so kong tial la kei ka hmu lo Kei cu ka ngai lo. Satan aw ka ngai lo. Satan cu sual phawt lawng te rian. Sual phawt lawng te rian. Kei cu ka ngai lo. Nan nih cu Satan aw nan ngaih cu nan bih lengmang. Eh, Facebook nan bih mi khi na pa na bih mi si cu. Na pa Satan aw na ngaih mi si Facebook nih na bih lengmang mi khi. Cucaah he an ka thangchiat lai. They give me blessing. Thluachuah an ka pek cu. I'm so privileged. Thluachuah ka co tak. Laimi nih thluachuah nan ka pek tuk cang. A tam tuk ka phur cawk ti lo. Nan ka soi deuh deuh la, ka ṭhang chin lengmang la. Zeitik hmanh kan let hna la lo. Nan huam chung chiat ka ser, thluachuah tu kan chap chin lengmang hna la. Thluachuah tu kan chap chin lengmang hna la. Nan hngalh dingmi si, cucu Pathian fale kan nun a si. Nanmah pawl soi khawhmi kan si lo. Bawipa na thiam coh cangmi minung thlak khawh si lo. Bawipa na thlak cangmi hi minung na cawi khawh si lo. Nan pem hau cu. Na zumhmi pa na hngalh hau cu. Kei cu ka zumhmi ka hngalh cu. Ka biakmi ka hngalh bak. Ka zumhmi ka hngalh bak. Cucaah vawlei ruah zong ka rawk lai lo kei cu. Zeiruangah keimah ruang si lo a himmi chung ka um caah. Vawlei nih a hrawh khawh lomi pa chung ka um caah. Vawlei nih a hrawh khawh lomi Bawipa nawl ka ngeih caah. A nawl ka ngeih cang hnu ahcun nawl a ngaimi caah a nunnak a pe ngammi Jesuh Khrih a si. A nawl a ngaimi caah a nunnak a pe ngammi Jesuh Khrih a si. Ka, keimah caah a nunnak pek cang Bawipa Jesuh nih. Kha ṭha den tawk u. Te ka chim duhmi si. Vawlei nih an dawt hna lai ti lo. Vawlei nih an huat hna lai ee ti. Vawlei nih an huat hna lai ee ti. Nannih cu vawlei kha nan duh tuk. Vawlei kha nan duh tuk. Vawlei thangṭhat khi nan duh tuk. Ngol u, ngol u, ngol u, ngol u. Mah kha sin timi si. Cucu sual timi si. Vawlei dawt kha duh ti hlah u. Pathian fa nan sinak tu kha vawlei nih hmu tuah hna seh. Mi nih nan soisel mi khi i phisin hlah u. Zeidah ka ti? Zahan i phisin hlah u ka ti kha. Ka palh ti ko u, ka sual ti ko u. Na sual lonak i chim hlah. Nu le va khi sual nan phawt tikah nan sual lonak khi nan chim peng cu. A santlai lo, santlai lo. Cunak cun ka sual ti lo dih bak. Ka sual ti lo a dih bak i phisin lengmang hlah. Na phisin mi a buaiter chin lengmang. Zeizong vialte khi. Jesuh cu ai phisin lo. Na sual ti ka sual bak ti ko. Ka sual bak. Zei ruangah Bawipa ai bochan, a pa ai bochan, ka pa nih bia ceih ko la. Zo, Bawipa nih bia kan ceih di la. Kan chim cia hna. Atu minung na phunphun in ka ti ko lai. Pathian biakhiahnak lengmang kha a hmun te lai. Ahodah Pathian nih aho ho lei dah bia khan hngal maw? A nawl a ngaimi le Bawipa ṭang peng. A nawl a ngaimi le Bawipa ṭang peng. Minung thinlung i fian a hau lo, minung thinlung ṭhat a hau lo, Bawipa thinlung i ṭhat ka hau mi si. Cucaah cun na Bawipa thinlung Bawipa thinlung tu na sual phuang. Minung hmai hau lo. Bawipa thinlung tu a thian a hau. Minung thinlung a thian hau lo. Minung nih cohlan mi si hau lo. Minung nih ṭha timi si hau lo. Bawipa na ṭha timi kha mi si. Bawipa na ṭha timi kha mi si. Cucu a hmunmi cu si. Minung nih ṭha timi cu a hmunmi si lo. Lih lawng te si an ruahnak. Ni na ṭha man thai na ṭha ti lo thei ding cu. Minung thinlung ah cun tuzan ṭha man thai na ṭha hlei lo. A lung na ton pu na ṭha la, a lung ton lo pu na ṭha lo. Mah ka minung thinlung si ko. Nan Pathian cu na ṭha ti cang ṭhat bak si ko. Na ṭha na ṭhat bak si ko. Ahohmanh sual phawt ko si lo. Cucaah Tuzan rami vialte pray worship rak kai ding kan sawm na zaangfahnak tein. Mm. Nan cun ready ko lai te zei bantuk hla ka chim zong nan sak ko lai te. Mm. Nan mah cawn mi theng si loin. Kan zate kan dir lai Jesuh min in.